Agele nọ. Mami. Eni wẹ sẹ kẹ? Okay, 5000. 5000? 5000? Vbene ọ khian ya wa ye ye orhu, ẹzotẹn wa la. Ẹzotẹn vbe odọ, ovẹn ne ọ gbọ vbe ẹzotẹn ni vbe a gha la ẹhiẹn ugbo ni, ọ tua gbe. Iya. Ya wa lu wọn vbe edian. Uwẹ. Ya lu wọn. Wọn rre gbe, iya. Wọn khian ni ma khian khian. Ma i lu wọn, a do li ye kẹki, a do, ọghan ni a gbe la wowo. Ma na wa lẹ ẹzotẹn. Ma te wa gu kekere, ma se kene iye, a sẹ te okhuo ghi taba. Gele wọn vbe evba. Ehe, ghe wa sẹ evba. Owẹ ne uwẹ ghi zẹ ghi bun gbe. Ma te nọ sunu, ma sẹ kene ma rrie. U miẹn okhian ne u khian mwẹ ya khian. Edian mẹ wa la rre. Ishi, ishi. Okhian ne u ya khian ba khian. Edian la. Wow. Odọ rre gbe na, wẹ wa ke wa do le edian ne ogbede ni sọti wẹ, eke ne uwẹ rrie emwa. La wẹ na khian na rre sẹ evba. Ẹrigie. Ẹrigie o. Ye. Ye, ye. Ọmọ, la ọtẹn erha na rre. Khama ẹre wẹ ima rrie ọghe ikhuo ẹvbo. Ọghe okhuo ni nọ gbinna vbe ẹki, ikhuo eva nọ gbinna vbe ẹki vbe ẹdẹrriọ. Okay. Ẹhẹn, vbene iran khian tae, wẹ ne I ta na. Wa ghe ghe ọ gele ne ẹtu ne ghi ma rre, ọtuẹn ọ khama ọtuẹn, wa fi iran ya khe, ya rre do ne iran ya, ma ya rriọ. Ẹrigie vbe gua vbe tuẹ ọmwa. Ọre, ọre. Wa gha dede koko rre o. Wa wọn yori, koko ọ guọ. Ọsẹ mwẹ kọ. Brother, yọn. Enu ya vbe ye vbe edian. Ya wa vbe ye ẹse. Oyọ. Ọ. Baba ghi ye o. La ọsẹ mwẹ, emwi ne ọ ya mwẹ sẹ odọ wẹ vbe ẹdẹ nẹ na. Ọ re wẹ, ọ mwẹ iyobọ ne I ho ne u ru mẹ, ne ọ kan mwẹ ugbo, ne ọ kan mwẹ ugbo. I ho ne u lele mwẹ a rrie ugbo, do winna mẹ ne u la wowo. Wa la rọ ni, wa la rọ ni. Wẹ sẹ. Ọ vbe kẹkẹ wẹ vbe a fiafia mẹ wọ ni. Wẹ sẹ ọsẹ. Wa la rọ. Wẹ sẹ. Uwẹ wa tama ẹn. Iwe wa la rọ. La, ba egbe ọtẹn mwẹ miẹn obọ. Mẹ gu wẹ guan. Uko mwẹ ọvbokhan na. Ena gu mwẹ guan, I wẹ ọtẹn mwẹ miẹn obọ. Ah, ah. Okay, rhunmwuda wẹ wa miẹn ghẹ ọtẹn mwẹ ovbi ọkhan na, ọ na rhie mẹ aro, okay, wẹ do a mu ẹre vbe owa, ọ na mu ẹre ni. Ọtẹn mwẹ miẹn obọ, ni ẹ miẹn obọ. Ah, ah. Wa guan yọ unu. Vbọ i kan wẹ vbọ? Dọ khian mu iwinna mẹ, vbọ i kan wẹ vbọ? Eh? Lare, ugbẹ baba ne ọ mu ni ma vbe odẹ ẹsẹ vbe odọ, ma winna ẹko nẹ. Ma winna ẹko nẹ, ọ na gbọ ma vbe. Iye wa ma winna ni fua, a gha wọ ni, wẹ ka sẹ ọnii ra nẹ. Ẹ na, okay, na ka sẹ baba ni, wẹ ya wọ ma vbe. Ẹmwẹ na kan wẹ. Wẹ si a e. De ne ọ kan mwẹ yọ? Ẹmwẹ na kan wẹ, mẹ wẹ. De ne ọ kan. Ba ye vbe wa do a rrie wa rhunmwuda mẹ ma. Oko mwẹ. De nọ, ah. Yi, okay, wẹ mẹ wẹ baba fo, wẹ ya wọ ọmọ vbe. Wẹ mẹ gha wọ ghe baba, wẹ sọ ghe baba ẹ nẹ. Ẹ, wẹ ka sẹ baba ẹ, wẹ na rhie vbe owa. Ọni ẹ khian sunu vbe ẹdẹ nẹ. Wo wẹ many colors ni ma. Iwẹ sunu, oko mwẹ. Ah, ọ sunu, ọ sunu. Emwi ne ọ sunu, ẹ, ne a sẹ owẹ tota. So that a miẹn na guan sẹ. Ọma. Wa ya. Wẹ sẹ ọse mwẹ. Wa ya. Osa de. Una kpa wa na rre tama baba. Ẹ, a tama baba na. Tama baba. Tama baba. Wa kpa wa na rre. Wẹ i kan mwẹ. Ya. Ẹ, bala, ẹ gui, ẹ, uwẹ ghẹ ọtẹn mwẹ na, ovbi ọkhan nọ, ẹ, onigho khian rrie nẹ na, wa ta ẹmwẹ mẹ, ne wa họn. Onigho wa rrie ne ọtẹn mwẹ vbe ọ lele wẹ jo. Onigho ni mẹ a rrie nẹ. Ọse mwẹ nọ na, a wẹ emwi ne ọ si ọmwa. Iye bala. I, gọmwa ne uwẹ lele wẹ ọse, ọmwa nẹ ne ọ wa hẹke ne ọ lele avbe erha ima wẹ ọse, ẹni ghe wẹ na. Ọni mẹ. Ghe wẹ. Ọtẹn mwẹ, ọ ma kan wẹ vbọ, igho ne ọ rhie mẹ, ọ ma kan wẹ vbọ. Wọn, ọ ma kan wẹ vbọ. Ọ ma kan mẹ yọ. Iwinna mwẹ eva na khin na. Wẹ kpa ẹmwẹ na rre, ne a tama baba wa. Ẹ na tama na. Mẹ tama baba. Ọ ma kan mwẹ. Ọ wa kpọnmwẹ ẹse, ọ wẹ na wẹ ọ vbe. Bia kpọnmwẹ wẹ ba na. Iyan ne u khian mẹ ya gua. Ọ ghi rhukpo. Baba, ya I wa wi ọkpa ladian vbe otọ, ọre okhuo ne ọ kọnkọn sẹ vbe na. I na wẹ u ka khama ọnrẹn wẹ ya miẹn otọ ne ọ wẹrẹ gua yi, u na wa guẹ. U na wẹ otọ ne kokoko, ẹ ọ khian na vbe a si gbọn. Mẹ na ro wẹ, but I ghi ghẹ yo ghẹ rre na wẹ, I ma do kpọnmwẹ wẹ kẹkẹ vbene u ya gu mwẹ guan, mẹ gha ro wẹ vbene okpia na ya fi mwẹ vbe ẹghẹ. Gọ eni, uwẹ sọsi. Uwẹ sẹ. Ọ wẹ na tẹ mwẹ ma. A vbe mwẹ da yi. Ọ na obọ kpa. A ghi sinmwi ọkhọnmwọ. A na kpọnmwẹ ọbo ne ọ sinmwi ọkhọnmwọ. Ọkhọn, ẹ ọbo nẹ wẹ, wa ghẹ kpọnmwẹ. Na kpọnmwẹ ọkhọnmwọ na gha ru. No, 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 sorry. Ẹ na khin. Vbe mẹ gu wẹ guan vbe lukpo wẹ, iyan na ya gua. Sokpan wẹ na ghẹ wẹ, vbọ na ta yi. He, ọmwa ne ma ka fi ẹre wayo nẹ, ọ mwẹ ẹmwata gha rre, ọ ye ya mwẹ wayo. Ẹmwata ni khin. Sokpan wẹ ghi gua nian, wẹ ghi sunu. Baba. Ọ nọ ghẹ na ya sẹ rre. Ne emwa ni bun tie uhunmwu erhu, ẹ mẹ viọ ototọ erhu. Ẹ wẹ viọ ototọ erhu. Agbọn ma wẹ. Agbọn ma wẹ. Ku wẹ ki gie owa wẹ, agbọn ma wẹ. Rhunmwuda, vbene mẹ bu iyan nana nian, I ya ye vbe dẹ vbe ukpo na o. I ya ye dẹ vbe ukpo na. Wẹ sẹ. Ẹ i wa rhunmwuda, ẹ i wa ko wa dee. Wẹ sẹ. Sokpan ukpa nọ, deghẹ ọvbokhan vbe mẹ na miẹn obọ, iran i khama mwẹ. I rhie ukpa khẹ wẹ. Baba ya. Uwẹ ka. Vbene ọ ya biẹ mẹ, I na wẹ ọ ghi ma rhie khọ. Iyan ọ gbogbo ya si iyan. Uwẹ sẹ. Ọma, erriọ nọ. Ọvbokhan, ẹdẹ kevbe wẹ de ne iran gha miẹn obọ, iran ghi khama mwẹ. Ima wa rrie uko, ya fan nọ ne iran. Ibe o, ọbọ ghi khama na ba dia. Mọ tọ na. Ọmọ bude nọ kpia. Yẹrẹ. Osa wa di ba rẹ. Ọmọ bude, ọmọ bude, ọmọ bude nọ rẹ vbo na. Uwu ọmọ bude, a miẹn ọmọ bude nọ sẹ ẹre. Orhue, ẹghẹ wa report ọna, ọ ma ru ne u do deba, dọ ọzọ ghe na eban, u gha report sẹ, u do a mudia fẹ vbe edian. Tare uzuọ. Mẹ wẹ gu guan vberriọ. Ẹ, te obọ mẹ ma ta ẹte ta, unu i te obọ mẹ ba. Oja, da emwi mẹ ghẹ wẹ report ọ ma rhie obọ yọ, ọni mi wẹ no do a, no do a. Ẹ na wa. Egbe dan emwi ni, ya egbe emwi yọ. Ya egbe emwi yọ. Ku mẹ mẹ rue. Te bọ dọ ma gu wa ku mẹ rọ, wa ye wẹ vbọ. Ye sẹ mẹ a gu mẹ gbe guan. Sẹ mẹ a ye. Mẹ nọ do rhie obọ ba. Mẹ. O gbe vbe gu wẹ gbe. Oye nọ ye. Ẹ vbe nọ ye nọ. Tọ ma gu wẹ rọ si ẹmẹ ni ẹko wẹ o. Sister. Sister, ebo dọ na kpa wa ya wa rọ. Ye mi je mi. Vbene wa kere sẹ na. I wa wa ku ko deba na wa ku gbẹrẹ ya je, ya je ye. Nọ vbe banga na le. Orhue vbe ọ ghi uwẹ kpolo uwẹ ghi ma yo ma, ẹ ya bolo vbe ẹgbo a. Sẹ mẹ wa like ẹgbo na. DJ kọ. Sa se bread na ọgọ mẹ. De na ọgọ nọ yi. Mẹ bread mẹ. Okay, no. Eva na wa sọ uwa. Orhue ya mu kpolo. DJ ta na nọ mẹ bread na mẹ. Mẹ bread na mẹ. Okay, wẹ sister Mose. Ma ka wẹ sister Mose. Wẹ ma ka mi sister de. Wa vbe suẹn. Ọni ghi vbe zẹzẹ ọnua. Ya, ya, ya. Kene gẹ ya ẹ? Ma ka ẹ. To orhue vbe na khin. Ẹmí mi ne zẹzẹ ọnua. Akhian. Wẹ vbe wa ghi cataract. Ya tu bẹgẹ, a tu bẹgẹ, bread yọ khan ya ẹ na, mẹ ku e, mẹ de lẹ ku. Ọvbe ra vbe, ọvbe ra vbe. Wa ku emwi obu wa vbe bread ni. Ẹ, asian ẹ nu. Iran de bread gbe na. Evba te dẹ ban. Ọvbokhan okpia ọkpa ne ọse mwẹ ne I miẹn wẹ dẹ. Ọmọ ọkpa wẹ. Ne ọ wa vbe jọ ni wẹ sẹ. Wẹ sẹ, ma rre ni. Mo na ẹwu mwẹ mọ mu wa ne ọ bọ otọ khian. Iye mwẹ sister. Enowo no, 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 ma sẹ iran vbiẹ. Ẹ ne kherhe. Iye Osanobua. Sister, aye. Ọdafẹn. Ọre ugbo, ma vbe ọgba rre ugbo vbiẹ na. I wa ghẹ wa rre ẹbọ ọdọ ni mu ni gha rre ọmwa bọ kere. I wa viọ urọ ẹre nẹ vbe ugbo vbe na ni ẹkua die uwa ni do ya rre uwu. I na sia ọre ugbo. Ọ na kpasẹ yi. Ẹ, ọ ya emwi a ma muẹn. Ọ do vba mwẹ orhuan mwẹ. Orhuan mwẹ ni igho, orhuan mwẹ ne mọ ni. Sister, ọ gele wa da mwẹ wẹ. Even vbe obọ amọ sẹsẹ na, ma do wọn ọdọ vbe ikọncha. Wẹ a rre mẹ go, ẹ kpẹ ọ kherriọ, a wa gba kọ yo khuẹ. Mostly wẹ a rre Ẹdo. Emwi ọkpa ne u ma rẹn, u ma sẹ eke ne ọ rhie mudia. Irọnmwẹ ọdọ vbe Ẹdo, irọnmwẹ vbe igue o. Sokpan ọ dẹ yin mwẹ, ọ dẹ yin mwẹ gue na. Vbe wẹ na? Eh, nọ vbe na sia ye ugbo na. Sazodọfọ, orhuọ ya do vba mwẹ. Na ta lọ yi. Ọ rre ban. Ọ dẹ yin wẹ vbe. Ọ rre ban. Alo. Mẹ nọ. Kọ. Mama da baba. Ebo wa, brother. Gie te nẹ wọn na ọse mwẹ. Gie. Erha abi? Ọse mwẹ nọ. Erha I gie wẹ nẹ wọn, ọ I gie. I gie tobọ re. Ovbi mẹ. Ọkpẹ ni ro ni miẹn owẹ, ọkpẹ ni vbe ro ni rẹn wẹ, ọ ni vbe rẹn ọvbokhan wẹ. Ọkan wẹ kan I gie ne ovbi mẹ. I gie ne owẹ, ọse mwẹ nọ. Ẹo. I gie ne ovbi mẹ. Ọ si uwẹ nọ. Ọse mwẹ. Wẹ ma sẹ ne ọ biẹ I gie. Ọmwa wẹ ọmwa gba ku, I gba igba ghi. Ọse mwẹ nọ. Ọse na gba khian ne owiẹ, ẹ nọ. Ọ wa vbe I gie ghi. Ẹ nọ. Ẹmwata. Ọse mwẹ I gie ghi. Ọ ma, ẹ i ru owa nian, ọ rre a khama ẹvbo ọse ẹre. Ọ ma, wẹ sẹ. Ọ gha re, u khama ẹn ne ọ sẹ owa mwẹ vbe ota, wẹ I ho ni miẹn. Kọ ma dan. Iyẹn si ẹre gie. Wẹ sẹ. Agbekpa na, iran vbe gie wa vbe mu obọ. Ọ rhie khama ẹvbo ọse ẹre ne ma do. Koyọ, koyọ, koyọ. Ọse mwẹ, wọ ghi wọ sunu. Ẹhẹn, ne rhọkpa. A wẹ mi tie oka o, mi tie ikhuẹvbo, u ma rre evba. Ogieva, u ma rre evba. Ya yi wẹ emwi rhọkpa. Isha, wẹ gu wa ọ ghi ye ke vbọ sunu. Emwi rhọkpa vbe iye mwẹ ghẹ a wa mwẹ nọ. Ọ wẹ ne I gu ọmwa rhọkpa ru, ne I ghi tuẹ ọmwa nọ, mwẹ ghi tuẹ ọmwa. Wa o. Rhunmwuda izẹ ne ikpọ kherhe ma rẹn. Evba mwẹ wa la vbe na. Wẹ ya yi wẹ ọnii ọkpa vbe owa. Ee nọ. Ọnii emwi ọkpa ni wa wẹ ẹre, ọ wẹ izẹ mwẹ kpọ ma rẹn, ghe iran ghi mu mwẹ rria vbe ọre. Ẹ wa ye na. Ọnii sẹ ẹwẹ ne ọ mu sẹ ẹwẹ gu mwẹ mwa, ya khama emwi ne ọ ya vbe okhuo ni miẹn vbe iba ẹre. Otọ vbe ukhu gha lẹga ma vbe okhuo ni ru. Ọ wẹ emwi ne ọ khin. Ọwọ ni gege mu sẹ ẹwẹ bu mwẹ a dee ma wẹ na guan vbe iba ẹre. Isha, ọse mwẹ, ya wa ti do na nẹ. Irọ nẹ. Urọ vbe rọ sunu. Irọ nẹ. Ọ ghe vbọ khin. Ire nene owa ọdọ ni. Uwa rre owa, okpia ọkpa wa khuiwe ye owa. Vbene agbọn wa rhan ọsẹ na, ọ unu ghẹ tu okpia, ọ unu ghẹ tu okhuo, ọ unu ghẹ gu ikhuo ẹvbo ọsẹ, ne u ghẹ do emiti ikhuo ẹvbo. Wẹ sẹtin ọsẹ mwẹ, u ya sẹtin ọna. Owẹ ne ọ wa rhie otọ, vbe owa rẹn rhunmwuda, a ma biẹ okpia ni, ne ọ tie irẹn salọ vbe uhunmwu, wẹ irẹn khu imẹ, I ru owa, ne imẹ ghẹ do emiti ikhuo ẹvbo. Emiti ọkpa kan ne uwa vbe ye. Vbene uwẹ guan na, ọ wa mu imẹ. Ọ ghe do ghi oko wa rre, ne do jọ kpankpan ọghe mwẹ ju ẹgbe. Iya, ọ wa sẹ vberriọ, ne ọ i mwẹ nia. Ẹ i mwẹ nia. Wẹ ya yi. A wa mwẹ mwẹ. La wo sẹ mwẹ ne u do wẹ ne uwa khian. Hey! Iya, iya. Lahọ, lahọ, ne uwẹ ne u do gha khian ọsẹ mwẹ. Erriọ wa do na ne bi o. Lahọ, I ma ne u do vba wẹ emwa, lahọ wa ọsẹ mwẹ, lahọ. Lahọ ọsẹ mwẹ. Ighẹ do. Lahọ ma, lahọ wo. Ọma. Ẹsẹ. Aye mi ọkọ. Wa ko. Hi, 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 ughe o. Arowa. Arowa. Padọmọ mẹ nọ o. Imosa. Ọmọ, Lawrence. Sa, dọmọ. Awo, awo. Ọrọ wa ma ya ẹfẹ wa ma, iran wo vbe dian. Iran vbe ma, ma vbe ma vbe dian. Koyọ. Kọ. I ya ye ẹmwẹ. Ẹo, ẹmwẹ ọ khian gẹgẹ wa khian rre. Baba. Ẹ ka ya tota. Ẹo, ẹo, wẹ dede tota. Rhunmwuda ẹmwẹ ọse mwẹ, Iyore, ọvbokhan Agbọnze, ọ ya mwẹ sẹ edian. Ẹhẹn, ọvbokhan Agbọnze. Ọse wa gele khin kankankan. Kakabọ. Ọse a ma miẹn egbe ye ugbo, a ma miẹn egbe ye ẹki. Baba, ọse mwẹ nọ. Koyọ. Kọ baba. Ovbi ẹghẹ kherhe na, ọvbokhan Agbọnze, ẹ ghi do emiti ikhuo ẹvbo. I nọ ẹn, nọ ẹn, nọ ẹn, nọ ẹn. Emwi ọkpa kpataki ne irẹn wa rhie mwẹ obọ ta wẹ ọ si ne irẹn ma na gha rrie emiti ikhuo ẹvbo, ẹi rrọọ. Ọ si ẹre na ghi sẹ edian, ne I do gu uwẹ guan, ne u lahọ ne u gu ima rinmwian ọdafẹn ruẹn. Baba, ma ne ivbi ẹvbo ne ọ do rọnmwẹ odọ vbe ẹvbo na, ma do emiti ikhuo ẹvbo, a ma wẹ irẹn ne ọ wa ovbi ẹvbo na. Mẹ ne ọ si ẹre na wo, ne u gu ima ya gu ọdafẹn ruẹn guan, ne ọ zẹ obọ ne ọ kue ne ọ rrie emiti ikhuo ẹvbo. Ọmọ, owẹ so, iyọ. Okhian ne uwa khian na, okhian ne ọ khẹke, ẹre u khian. Rhunmwuda okhuo na, ọ sẹ ruẹ ẹre nọ. Kakabọ. Uwa ye vbe ọtẹn, ẹtọ du wẹ na. Kakabọ, kakabọ baba, wa da mwẹ. Ọmọ, mẹ gha tie eniwanrẹn eso ba ẹre, I ma gha miẹn Agbọnze, I ma nọ otọ ẹre, I ma vbe gu ẹre guan, emwi ne ọ rhirhi gha khin ne ọ sẹ rae. Ọma baba, wẹ sẹ. Ọna gu uwa do. Ọma, wẹ sẹ baba. Iran zẹ kpẹ o. Ọma. Iran zẹ kpẹ baba. Zẹghe yan. Ẹmwẹ osi ọre ọ mu rre na ya ru na. Ọ gha Agbọnze na, ọ ghi ra vbe do tua. Ọ yo ghe na dia. Vbene ọ na kpono ọvbokhan rẹn ye vbe nene emiti ikhuo ẹvbo na. Agbọnze, ẹ vbe kue ne emwi ọkpa vbe sia ẹre ne ọ vbe rhia. Ha, ọ wẹ ne ọ gha tua gba Agbọnze. Emẹsi te vbe wẹ, mu mwẹ sẹ owa, mu mwẹ sẹ owa, ọghe. Ah, nene ya kọmputa gbe. Paa! Baba mi. Wa ghe ọmọ ọgbọn khian nọ vbe ẹvbo na. Wẹ sẹ ne ọ ma na fẹ ko ye wẹ lo yo dẹ. I gha dee. Wẹ sẹ ne ọ ma na la, ọ ne ya, ọ te ya mu khian khuo. Baba wẹ sẹ. Ah, wẹ sẹ, ko nian. Yo. Ya vbe gbe ka na. Mẹ ke ne iran la ghe o. Irorue, iran khama uwẹ ne imẹ miẹn vbe egbe ibiẹka na ne uwẹ ya kpa ye owa rre na. I wa tie iran ne iran lele mwẹ a rrie ugbo, imẹ ne ọ zẹ yọ nọ re. I tie ọna, ọ na wẹ hẹ o, I tie nọkpa, ọ wẹ hẹ o. I vbe khama na wẹ ne iran rre ya gie erha iran rẹn. Eki ne iran do vbe iyeke rre iran. Ao, orhue. Wẹ gie ọmọ wẹ yo. Ọ ma ju. Ọ wa vbe wo sẹ vberriọ nẹ. Ọ ma ju nẹ mwẹ. Ọ na mẹ ka tama wẹ ghe. I gha fian mwẹ ghe, lahọ, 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 ẹyin ama, ẹgie ama la egbe, ẹ na ya ba. Ọ ghi sunu na nẹ. Afianma ẹrọ, iran do vba mwẹ na. Rhunmwuda wẹ, iya iwi okhere gu ẹnẹ, ne ọ khe ya mu owa vbe yọ ghe. Rhunmwuda wẹ vbene imẹ ye, ẹhẹn te u ta kẹ mwẹ. Wẹ, irẹn khian sẹtin lele imẹ ye ugbo. Ẹmwẹ ni ta. Ne a gha tama. Ọ re na vbe. Ẹtọ ọmwa mu imẹ ne uwẹ ya fian emwi vbe eke ne ọ ma khẹke. Ọ ya mwẹ gha miẹn khama wẹ ne uwẹ fian emwi. Eke ne ọ ma khẹke vbe ẹta na, ne mẹ fian emwi evba, wa ghẹ rẹrẹ gba. Ẹ na. Wẹ wẹ ọmọ gha ma, ọ gha ghi ye, ọ ma ma, ọ gha ghi ra, ọni ẹgbẹe họn unu ọ gha si ẹmwẹ. Ra ni u le khẹ wẹ. So wo nọ rrọọ nẹ, ọkọ mwẹ dẹ ma ẹvẹ, wẹ mu ka rre nẹ, vbe eke na do gua. Mẹ tobọ mẹ rẹn wẹ ọghẹdẹ, ẹmwẹ egbe na le. Uwa wa viọ amẹ nẹ kẹkan. Ọga ni. Ẹgiẹgiẹ nẹ, rhunmwuda wẹ ẹko mwẹ ne ya tobọ amwẹ. Ọ ma nẹ mwẹ. Ẹ ru a ru lele nian, I ya mu ẹkpotọ, I ya wẹ ku. I gha nẹ iran, I gha nẹ iran, I gha nẹ iran. Afianma ẹrọ, sokpan wẹ ghẹ rhie ne iran, ẹ i ka ya mu eni vbe a ye nẹ giẹgiẹ. Ẹghẹ na kun ya bu ẹghẹ ni, oke, ẹ de bọ kan iran. Iran fuẹfua, iran fuẹfua, ẹ ya ye iran ma, ọ wa gbẹn nẹ vberriọ na wa do lele iran wa sẹ ne ọ wan rẹn. Ọ nẹ gha ta. When you are there, let them came, yeah, came now, I will know what to do. Akpọ sa wa wẹ ivie vbe nẹ. Orhue, eke ne iran yo ẹna, iran ta ma. Rẹn gha vbe rẹn, egbe a san na polo. Ọ gha wa hin. Orhue. Wa dee. Digbẹ. Digbẹ! Uwa kede. Ẹ ma ke wo si ma dee. Wo si wa dee. Ẹ, baba. Ọ ba dee, ebu wa wo nẹ sẹ vberriọ. Nene ọ sẹ uwa wa ya tuẹ, ẹ tu uwa. Ah! Orhue. Baba. A i ra yi. Ọ i re ima na. Ọ i re uwa. Ẹ, baba. A vbe ye uwa. Ijima, ijima, ijima na. Ye uwa, ye uwa. Wa na mẹ ye uwa, wa wa ye uwa. Ah, baba, ma wa do. A wa wa ya. Ao, baba. Eyi wa wa lele ya wa wa yi. Ah, orhue. Wa wa ghe mẹ wa kpa ne owa. Ah, owa mọ wa. Erriọ gele kha. Ọlọkpọ ma rre owa, ofẹn winna oduma. Awe. Osakọ vbe iyuẹ lele egbe. Ẹ i to wa mu iwinna. Mẹ ma, mẹ ke kpa, ma kha wa gbe to na kua. I ma tama uwa, u na wẹ ha o, o be that man. Ha? Idẹghẹ nẹ, igho kherhe guẹ nẹ, a wẹ, wẹ, ẹghẹ ra. La wo wo, unu igho ne u ya gu ibiẹka na guẹ, ma igho ne u ya san lẹ iran. Bọtọ nọ na. La wo wo, ọmọ ne ọ fua ya khin, wa gbe iran ba egbe, ọ sa gha vbe sa na, ọ yin lele, lele ne iran gbe. A ka miẹn wẹ ma ye kene iran ye. Uwẹ ne a lele arugbo iran ma ye. A gie a ta ma mwẹ. Mẹ nọ, bọta, ya sa mẹ. Akwa, akwa. Ya sa mẹ ro ru. A sa na, ẹ khin a gbe iran ye ọre a rrie. Baba la. Ya sa mẹ nọ. Ye mẹ, ẹ fian emwi la ọ. Unu gu iran guan, unu wẹ ne u ya gu iran guan. Ọ wa ma vbe yọ. Iye ke wa tama ruẹ nẹ. Ugbo, iran yo, iran ma yo. Ẹ gu mwẹ gbe miẹn wẹ, u gu mwẹ guan, ere rue. Iran ma ye ugbo, iran ma rrie ẹre na. A gha vbe miẹn wẹ lakpa na mu iran, iran na gbọghe iran obọ. Ẹ gu mwẹ miẹn tama ruẹ wẹ, ere lakpa mu iran. U gha rrọọ ye, rhunmwuda wẹ, wẹ ra koko iran, wẹ ọ vbe kha wẹ, ọmọ nọ fua, ọmọ nọ fua, ọmọ nọ fua, ọmọ ne kua vbe gbe a. Baba la ọ. Mẹ mu wa dugbe yi uwẹ wa kpaegbe. Baba la ọ. A yẹ ghẹ sukuru wa lo yi. A yẹ wọ lo, uwa kpa. Unu gbe iran guan, ma wẹ ne u gbe iran. Baba la ọ. Wa la rre, wa la owa, ọ ma nẹ mwẹ. Mẹ ọkpa gha je nene ugbo, te u kha vberriọ. La, wa la rre. Ya gha jo, mẹ ọkpa ka je ne ugbo. Nẹ wẹ sẹ. Una kha usẹ ne uwa wu yi, wa usẹ wu yi. Ọ na gha ta, ẹ gbe iran emwi, ẹ do ya wo ye ne iran ye na. Ẹ gbe complain ma mwẹ o. Bua, bua. I ma emwi ọ si ẹe, u na wẹ ne ọvbokhan wẹ ghẹ rhie emu tie ikhuo ẹvbo, vbe obọ ima wa dee, ne a keghi wa ghọghọ. Ẹ tie emwi ne ọ sunu, ọ ma kalọ ma mwẹ. Ovbi ẹghẹ kherhe na gha dee, ẹ i ghi rhie meeting, ugbẹn eso ya vbe miẹn vbe odẹ. Emwi ne ọ sunu vbe gu ba meeting ikhuo ẹvbo, ọ gbẹghe dian, ọ gbẹghe dian, ọ ghi sẹ ẹdẹ ọkpa, ọ na wẹ, ọdafẹn irẹn wẹ ne irẹn ye rre na, ọ ghi wẹ emwi rhọkpa, ọ la uwu, ọ ya mwẹ gha dee vbe ẹmwẹ rre yan o, la uwu epa. Ẹghẹ kpa ye usun rre, ma rẹn wẹ irẹn ovbi ẹvbo na. Ọkpa nọ, wẹ ne ọdafẹn ovbi ẹvbo na wẹ khin. Ẹghẹ kpa ye usun, ẹghẹ kpa ye uwu ẹbu ima rre ne u la uwu, ne u dọlegbe gie gha rrie meeting, u la epa. Uwẹ sẹ, sokpan ya ka wa ye vbene ọ, ẹ wẹ ọ khian gu mwẹ dọlọ owa mwẹ yi. De I na kha wẹ ne ọ kan mwẹ rrie meeting, ẹ ukpo wẹ ne u hẹ ra dee. Do a nọ mwẹ wẹ, vbọzẹ ma na rrie meeting, mẹ na wa ọ kha wẹ nẹ, ne I la meeting ni. Wẹ ne I kha na nian, mẹ na wa ọ tae. A kele kele vbene I tae ni, erha mu ẹse. I ma ho ne a miẹn wẹ ọ wẹ gbele ne uwa khian. Rhunmwuda wẹ vbene uwẹ ye, vbene uwẹ ye, ao. Rhunmwuda u sẹtin wa vbe rhie ẹre kpa, rhie ẹre gha rre odẹ ọbo, u ya ru ukhunmwu nẹ, vbene u ya zuọ owa, ne a miẹn wẹ ọnii nian, ọ zuọ zuọ, ẹho imoto wa gberra, ọ bọ de emwi yi, ao. Ọ ghi mẹ, ẹ khian sẹtin gha ye vberriọ. Ọnii ọ sẹ rẹn wẹ ye vbọ, wẹ ao. I gualọ egbe vberriọ, ọ die owa ya. Uwẹn ra? Epa, I gbunu wẹ, ọ suẹ ẹmwẹ ne u ta ni. Wẹ imẹ mu ọdafẹn mẹ rria. Iran mu ọdafẹn mwẹ rria. Ekẹn ọ ma yo, ehọ, ọ sẹ evba. Ehọ nọ khin. Ehọ wa sẹ evba. Wẹ mwẹ ehọ. Iran wẹ ọdọ obọ kpa ẹrọ ne u ma rẹn. Obi wa sẹ uhunmwu ehia fẹ, kere ọ da wẹ o, ehia fẹ te uhunmwu ehia. Rhunmwuda wẹ, a, ọ wu wẹ nian, u lẹ ga. Iko, ọ na wa gbe ya da fan ẹkan, ẹre ya dee. A ghi a si ẹkhuẹn, u lẹ huanhuan. Vbene a wa miẹn ruẹn na, ọ nọ miẹn wẹ ghe ọmwa agbọn, odẹ obọ kpa ẹrọ ne u ma na rhie emwi gualọ yọ. Ọmọ Shakiri, ọta ne ekhue mu, iwẹ ne ọ ma gu ya vbe egbe ẹre, tota obọ nọ khin, ọ ma gbọn wẹ khin. Oja, ọdamwẹ ni ye rue, okpia na khin na. A ya wẹ ru. Uwẹ waste, emwi rhọkpa rre uwẹ egbe. Rhunmwuda uwẹ na, a i ghe na ya rrie ogieva mwẹ a rrie odẹ ọbo, ne ekhue mu, ghe akpa viọ, iwẹ ne ọ ma tuẹ. Idiot. Imẹ ka wa te ọ mu gbọsẹ ẹvbo na. Emwi ọkpa ẹre ọ ma ye uwẹ o, wẹ na gha mu oki vbe zu, mẹ i yo ya ghe. Erriọ je. Wa, ne ekhue mu. U ya ghe nian, u ma nọ ẹ, u ma nọ sẹ wẹ. Ta ma vbene I ye ẹvbo bẹdi. I gha wan rhe, I gha wan rhe yọ, ya. Mosaka, a wẹ nẹ, tọkpa ghi winna, ẹgbẹ winna, emwi rhọkpa, i, a wa, ọwọ bọ ya wi ẹfiọ. Ọbọ ya, a wẹ yan wẹ te ne ọ ma rẹn wẹ. Okpia na owa. Uwa owa, kun do sotọ uwa owa. Ighe, ọ si mẹ tama imẹ sẹ vbe te irẹn rua wẹ khian. Erriọ nọ. Irẹn rua wẹ, ọ gha gbọn wẹ khin. Ọ gha gbọn wẹ khin. Wẹ na rre miẹn ki mẹ. Wẹ na rre miẹn ki mẹ, a wa. Mẹ gha miẹn ki. Wẹ nọ ma ma, wẹ nọ ma ma. Ọ gha ru wẹ. Ya wẹ. Wẹ nọ ma ma, wẹ nọ sota ye owa. Wẹ nọ ma ma, akpa viọ. Iwẹ nọ ma gu ya vbe egbe. Ya gbe gua. Wẹ. Ya ta ma wa. Awa de bọdọ. Ọdafẹn mẹ bọdọ. E bọdọ. Awa de dọ. Osanobua wẹ sẹ wẹ. Obọ wẹ niyẹn, ọ ma kan mwẹ. Ye te ọ kan mwẹ. E bọdọ ni, ọ suẹ ghi nọ tọ. Ne ekhue mu ọ rrie. Ọkhọ bo. Ọkhọ bo. Ọ na mẹ wẹ rhukpọ nian. Ọkhọ bo. Ẹkue bo ni ya khin. Ekhue mu wẹ. Ẹkue na ye na nian. A wẹ na fẹnẹ, a fẹnẹ sotọ. A gba vbe oko. Ikpigho khue rọ ma wẹ. Ekhue mu wẹ. A wa nẹ bọdọ. A wẹ fi ẹre pọn. Obọ ya wẹ ya kẹkẹ fi rhunmwuda wẹ. Iran guọghọ, guọghọ eke nẹ. A wa bu a ku eke ne ọ rhuọ wẹ. Wa yo ye vbe rre, ọ ma fian ẹse. Idiot. Ne ọ ghi mẹ ya gu ima wẹ ni, ọ ye owa khẹ mwẹ dia. Rẹn gha vbe rẹn, ne ọ ye do na mẹ ya ma wẹ ni, a wa, ọ ya, mẹ gha miẹn irẹn na, ne imẹ ru wẹ ẹre, ne kherhe ni khin. I ra lu ẹre, vbene a lu itakhuẹ. Unu ọ dia khẹ mwẹ. E meeting ni, ẹ i gbe la o, kẹ na, ya sa rhia nọ dee, ẹ i gbe la meeting ni. Ekhọe a sua ruẹ, ọkhọ bo. Mọki, igho ghẹ, a wa Jesu mudia, wẹ yo dẹ. A wa rhunmwuda yan wẹ, a sẹ hia fo unu. A wa mwẹ, a wa mwẹ, a wa khin bọdọ. Osa rhunmwuda sẹ okhuo ne ọ gbe mwẹ, la mwẹ gbe mwẹ, sẹ kere ọ ye. Ẹgẹ vbe sẹ kere ye. Emwi a wa tua ẹka sota. Ẹmwẹ ma ta. Ẹmwẹ ni khin ne ọ ma ta. Wẹ wẹ ovbi uwẹ ghẹ rhie ẹkpo ba ma ẹghọ, na tie ovbi mẹ. Ẹmwẹ ni khin. Vbene ọ wa tota vbe ikọba, ya isu ọkpa ni siẹn ruẹ. I siẹn ruẹ. Wẹ a tobọ uwẹ ghe ovbi aro, wa wẹ okpia ni, ẹ ọnrẹn rre agbọn. Ọni wu nọ kpẹre, uhian arobọ ehẹn ne ọ fẹre, ne wa fi emwi ba na, ọ wa die ọvbokhan, ọ fo, ivbi ẹre wa ghọghọ. Ivbi ẹre wa ladian tama wẹ, imoto ne rhiẹn wẹ na mu ẹke mortuary a dee, ne gẹdẹgbẹ nọ. Ẹmwẹ ilẹha, ẹyẹn wa gbẹnnẹ ẹmwẹ egbe wọwẹ. Ohuan. Ẹi mẹ na wọ ma, vbene ọ ghi ye na, owẹ wẹ na ya gbẹn ẹki, na gbẹn odẹ zẹ. Na ti gba ma. Na ti gba ma ya ne iran gbẹn. Ẹn, wẹ wa khian na nian, ovbi irẹn, ẹ khian rre owa. Ẹ ladian. Na tie ovbi mẹ, ne ovbi mẹ ya mu ọka lotu, ya do ẹki ni. Amẹ miẹn egbe ọre. Ọtẹn, emwi kherhe mẹ khin rhie ba ẹre, rhunmwuda wẹ okpia ni, ne uwa mẹ gha sẹ mutan. Ao, ọni wu nọ kpẹre. Sẹmota ni, ọ gha gun, u na gha guan vbe iko, ọ gha lo ototọ ghi ruẹ. Asẹmota gha lo ototọ ghi ruẹ. Ẹi na inu eban, de ne uwẹ ghi ghẹ vbe ototọ, emwa tota, u bẹghe iran, u ma ghẹ, wa ghi iran wẹ, u mẹ ne uwa i fi owẹ ye otọ rre vbọ a? Ọ wẹ imẹ nọ. Ẹi ya na te so nẹ ba, wẹ ghẹ ne ọ tẹ mwẹ nia. Iran. Uwẹ sẹ ọmọ na fi ẹre, imẹ gha ru ya gua kpaegbe na. Imẹ gha kpọnmwẹ uwẹ, wẹ ne ọ rre kpaegbe vbe iko. Ọ gua kpọ. Vbe vbene ya isu ọkpa nẹ. Ọ dẹguo. Ọtẹn mwẹ, lahọ, kabọ aro ẹwaẹn vbe egbe, ẹmwẹ ne ọ rhirhi ta, sẹ ra. Ihọnẹ. Kevbe erha na kpa, Asẹmota, ikian ne ọ ti mu vbe iko, ọ ti mu, ọ gha guan, I guan yọ, sokpan I gha guan, ọ na guan yọ, I gha ma ọre a na. Eni ma wu, a kuẹ, ma sẹ odọ ọdún, eni ma ka mọ tọn wẹ, Asẹmota, wẹ ne ọ rre ọmọ ẹgbẹ ma, eni ma wa dẹghe wọ. Sister, ọ na tie ọghe igue nọ rre ọdẹ. Ẹi na wẹ ne u do kpa, ẹi na wẹ ne u kpa vbe igue rre na, ne u mieke na emwi ne ọ sunu vbe Ẹdo. Ọ nọ na kẹkan mẹ rhie ẹmwẹ obọ na ni na sulu emwi evbe uwẹ ni, ọ na nọ wọ na vbe. Imẹ na tie ni, imẹ nọ, ne u khama. I tama wẹ, sister, ọ na mu wọn ladian, sọ na, I tama wẹ emwi ọvbehe. Oru. Wa bẹghe oru, ọ gha mu nọ fifi, ọ mu eko nọ khuo nẹ. A, gie ghi nọ. Iran je school ẹvbo na nian. Wa vbe ọdafẹn wẹ ma vbe zẹ ẹvbo oro ne uwa khian ya viọ iran rrie do ne iran ya sẹ school. Wa wa sẹ iran ye igue emwa. Ẹ te ima zẹ ẹvbo iro, ma vbe zẹ ẹvbo iro ne ima, emwi ima ya viọ iran rrie Ẹdo ẹ. Iran ka vbe a je school vbe igue emwa na. Iran ka jo te. Avbe vbe bu wẹ vbe fada. Iran ye jo nian. Iran ghi jo, rhunmwuda e teacher ghi iran. Iran ya wa complain wẹ odẹ rre egbe, odẹ rre egbe. A ghi miẹn teacher ne ọ ghi do gha teach iran vbe edian. I vbe te je school wan. Since wẹ wẹ vbe ya like igue a, e teacher complain wẹ odẹ rre egbe, odẹ rre egbe, uwẹ kpa, uwu rre emwa, ẹvbo na yan mwẹ sẹ na. Ẹdẹ ẹdẹ ghi do a nẹ mwẹ wẹ, rhunmwuda Joseph ọ zẹ mẹ na, ọnii ne ọ rrọọ, ọ ku Calabar, ọ ku ne uwa. Ma vbe ho ẹghe. Ẹ na wo rhirhi. Ẹ, one room vbe do ẹghẹ na. Ẹ ghan, wẹ mu one room ne iran, iran kevbe ne iran je school. Ne iran kpa wa rre do. Ao, wa wẹ ya do tota ba iran, wẹ uwẹ gba vbe igue rre nian. Orhiọn wa, orhiọn wa fe mwẹ. Ene orhiọn fe mwẹ. Orhiọn wa fuẹ. Iran kpa wa. Ivbe emọ ne ọ ma sẹ ne iran vbe ne iran na mu owa ne iran vbe do. Ọ na fo wa gbe ikpa nọ bẹ to, nọ gbọ to agba vbe bọ to tutọ. Ọ ma ya ruẹ nẹ, emwi ọrriọ ni ye. Iran khian fi ukpo gbe, iran ma na gua fi ukpo ra vbo. Sister, wẹ ku biẹ na ya ni sin. I biẹ, mẹ ma nọ la mwẹ vbe ya wẹ ne ju ẹ. Ma biẹ. Ẹmwẹ ọmọ ne ọ ju ẹ vbe arria na, agrikpa vbe iran ya fi ukpo ẹ. Vbe a wẹ wẹ lele iran, u ya rhie iran obọ fi ukpo. Wẹ nọ, owa ọdọ ne u ye ne a vbe igue na, uwẹ gbe na kpa. Mu owa ne iran, u ma vbe ne iran ya fi ukpo ẹ. Wa wa rhie police ọkpa ne iran nọ rhie iran fi ukpo. Mẹ nọ ne iran miẹn obọ esi iwinna mwẹ. A i miẹn obọ zẹ, a i miẹn obọ zẹ vbọ. Mẹ mwẹ de Sunday na ya ẹwẹ vbe owa. Iwinna mwẹ ka mẹ gbe. Ya ka mẹ iran. Koyọ. Wẹ ma rhie iko nodẹ. Iyobọ gha nọ. Idemudia, a ye fo otọ nii na. Idemudia. A o wẹ ye fo otọ nii na. Àwọn fẹ́ náà o. Osanobua wẹ si, Osanobua wẹ si. I wa na ẹvbo orhiọn, Osanobua lahọ. Ne Osanobua ka diọn vbe orhiọn, ne ọ ya fo otọ nii Idemudia. Rhunmwuda wẹ ma tobọ ima ẹsẹ vbe yọ wẹ, erha Idemudia, ọ wa gbẹn ẹgbẹ. Oh. Hey! Idemudia ye fo otọ na. Osanobua wẹ si. A ghi fan nẹ, fo otọ ne Idemudia nẹ. Ako na rhie ovbi na wu muku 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 nẹ, ne ọ te miẹn otọ. Ọ sunu vbe agbọn. Oye emwi nọ. Ọ na gbe aye. Emwi ẹrẹ, emwi ẹrẹ, emwi ẹrẹ, ẹ i ra ma ya wu. Ẹ i ra ya wu. Ọ te do kpa. Ẹyin wa vbe mu ẹn na. Ha! Desi gha rre evba vbe do dẹ. Oo, I ya fi obọ ye ẹkpo, I ya da nọ nẹ vbo. Ne a gele da nọ ya hẹn wẹ, ẹmwata o wẹ da. Erọ ẹnọ ke a ye. Ẹn, nọ a te ẹtin ru. Ọ vbe di mẹ wẹ ma rre evba. Ẹmí ọ. Osanobua wẹ si. Ii, ya ya miẹn Idemudia vbe ọsẹ ẹgbẹ ya rre nẹ. Ya ya miẹn. Ne I ka vbọ ya tuẹ wẹ, uhunmwu ẹ ma. O dẹghẹ, uhunmwu ne dia gbe nọ. Ai. A vbe miẹn ya. Ẹ, mẹ kara. Du wa mẹ, rhunmwuda ọghọghọ mẹ vbe ye na nia. Ọna gha. Agbẹ kọrọ. Ẹ, ọ ma. Ibi ọrọ gẹgẹ. Ire ma. Ọha ro wa ja mẹ. Eo. Eo, okpia. Ire okpia ya gbe. Eo. Urhe guagha guagha guagha, urhe ta nọ vbe dẹnude. Eri wa ya rre. Sister, vbene a kpa na, emwi ne I tama ruẹ ni, u tota ne u zọ ẹre. Zẹ nọ sẹ ghi. Iya. Emwi vbene imẹ tama uwẹ a, vbene imẹ ya kpa vbe igue na rre, ẹ i tama ruẹ kẹghẹ a dee. Iyọn nẹ. Iyọn nẹ. Ẹ o họn nẹ. I wẹ iyọn nẹ. U vbe miẹn unu vbe na ghe dede nẹ. I wẹ iyọn nẹ. Ọtẹn mwẹ khin. But I take her serious, I họn ẹn. Sokpan ọkpa nọ, sister, take her serious. Ọma, I wẹ iyọn nẹ. Ya wẹ vbene u khare. Ye, sister, ọ ghi mẹ ne ọ rrọọ, mẹ te wa rhie igue wa rrie Ẹdo. Zẹgbe igue na ọ kha mẹ nẹ. Iyobọ ye unu rre, gie guan. Igue a jọ wẹ. Ọ ma kẹkẹ ne ọ jọ ọtẹn mwẹ ne kherhe nian. Ẹmwẹ ne u te ta tẹ mwẹ. Ẹ wẹ te ọ ma te la mwẹ ekhọe, kevbe wẹ ọ la mwẹ orhiọn. Sokpan ọkpa nọ, iye uẹ a kha. Ọ ghi mẹ ne ọ rrọọ nẹ, iran te wẹ ne u lele mwẹ a rrie owa. Sokpan ọkpa nọ, u sẹtin lele mwẹ. Iwinna ne I winna, ọ wegbe. Ẹ na rhie ibiẹka yo. Wa sẹ evba ba nian, emwi ne a ru a miẹn, u sẹtin zin ruẹn. Ọnii ọkpa nọ vbọ. U rherhe gu iye uẹ guan ne ọ miẹn ne a ya mu owa ne uwa, wa miẹn ne a rre ọghe uwa. Ọ ghi mẹ ne ọ rrọọ wẹ, u khian lele sister rrie Ẹdo, ekene sister rrie wẹ họn. Wẹ dẹ do sister rrie. Wẹ dẹ sister gberra Ẹdo. Sister, ọ ma ya do wẹ nian, wa da wẹ ẹghẹ ko khian nẹ. Do sunu. A wẹ u sẹ otọ ọghe mwẹ, I ya ye ẹmwẹ. Ao, I ke gu ẹre guan, I ghi ne mu Benji na wa ya tota. Ẹ, u jẹ, ọmọ, ẹ ma ma. Ẹ, ọmọ mwẹ yan na. Ẹ ma ma. Owẹ, ibiẹka ni, a tota wẹ sẹ otọ. Ẹhẹn. Iya. Owẹ sẹ. Ẹhẹn. Ẹdẹ obọ wẹ mẹ te rhie, ẹdẹ ọgba wẹ te rhie. Ovbi eka ne uhunmwu dan ni. Ne I rhie igho na ne ọ ya winna iwinna ugbo, ovbi eka ne ọ fua ne ọ rre a lo ugbo fo wa wẹ sẹ owa. Ẹhẹn. Ẹ mẹ te bu uwa khian. Ọ ma ye ugbo. Ẹhẹn. Da ma vbe dẹ gie aza. A vbe rhie aza vbe gie. Aza. Ẹ lẹ vbe te a miẹn. Ugbo ọghẹ. Ẹ wa sẹ. Wẹ mẹ emwi ne ọ sunu da ọvbokhan ni ghe ovbi eka ni. Wẹ ma zẹ ne ọ do. Wẹ te ya mu ọvbokhan kpa vbe wẹ. Ihi, ọ te mu ọvbokhan kpa ya gha. Ọvbokhan ne ọ ma he sẹ ukpo iweva. Ivbi ẹvbo ghi gbẹ. Ivbi ẹvbo ghi gbẹ zẹ. Ẹ a wẹ ọ ya rre emwi. Ọ rre emwi kpa ne ẹghẹ ọvbokhan ni. A ẹ ovbi eka ne ọ fua ne u kha na. Ọ rre emwi kpa nẹ o. Ọ lẹ. Igho mwẹ wa guẹ. Igho wẹ guẹ. Igho mwẹ wa guẹ. Ne I mu nẹ na wẹ ya winna iwinna ugbo mẹ. Ọ ma sẹtin winna. Igho ma rhie gu mwẹ. Ẹ rre te dọlọ sẹ evba ne I ya miẹn igho ni. Oze ne ọvbokhan ni do. Ọ ma, afianma i rrọọ. A ma wu, emwi ọmwa, ẹ wẹ. Wọ́n ta ni khin. Ọ wa ghi, a guọ fetọ fetọ lẹ fua vbe oha. Ọ lẹ fua vbe oha. Ẹ oha nọ ye. Ọ ye ye. Ẹhẹn. I ma miẹn vbe na. I gha miẹn vbe akhuẹ. Sokpan de ne I gha wa miẹn. U na do khian vba ẹre, ẹ vbe ẹdẹ yan mwẹ, eye, ne ọ khian yan mwẹ, ọ rhie igho fi wẹ kpo, ọ rhie igho ẹre. Yeah. Eye wa rhie. Yeah. Ma wẹ gha fi ukpo na dẹrriọ, na ghe rhie ba fi ukpo na. Ah, come on. Ọvbokhan ni, uwẹ ọ khian muẹn, mẹ ma wẹ izigha ẹre nọ ọghe ọvbokhan ni. Izigha ẹre nọ. Hey! Ighi mẹ, ọ rhie ladian. Afianma ẹrọ, a gha vbe gbe zẹ odogbo. Iye ka, ẹ ka tae, ne a ru iwan vbe egbe iran. Ẹ o, ọ rhie ovbi iran khin, iran rẹn eke ne iran la, iran rẹn emwi ne ọ khẹke ne iran gha ru, iran a ya gbe ugbo. Iran te, ghe iran. Iran te wa ma ivbi ẹvbo wẹ sunu yi ni, iran te wa ma. Iran gha kpe oha nuẹn. Ọ re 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 re. Uwa vbe rhie iran vbe okhuo. Ao. Iran gha levba ẹre nuẹn. Ọ gbe ora yan, ọ te gbe ovbi igẹdu. Ẹn. A vba egbe. Ọ ma, a nọ ya mwẹ sẹ emwa mẹ wẹ emwi ọvbehe nọ. Ao, ẹ de ọ yi. Afianma rrọọ. Wẹ gba okotọ, uwa miẹn okun mwẹ dae, wẹ tie mẹ. I gha vbe sẹ evba. I gha tie wẹ sokpan ọkpa nọ. Igue nọ gue ni. Ọ, ovbi mwẹ vbo yi? Ẹ wẹ vbo? La wẹ tie, do viọ ayọn rre. Iya, ẹ o, ẹ rhunmwuda ayọn ya mwẹ rre. Ẹ rhunmwuda ayọn. Ẹ ayọn ya mwẹ rre. Wẹ vbene imẹ ye. Ọmwa do pro ẹta, a vbe han. Ẹmwata nọ, sokpan. Erutu na, a vbe da wẹ. Ọgbọn ewa ẹre nọ nian. Do vbe a wọn ni. Ẹmwẹ ighughuẹ ne ọ gu ovbi eka ni, ọnii ọ i wa di mẹ vbọ na. Fianfianma. Ohu ẹghi do sisi. Ọ na ya bẹ uzo. Uzo san fua. Ẹ oha nọ ye. Oha nọ ye. Ẹhẹn. I gha miẹn ẹdọkpa khẹ ẹdọkpa. Wẹ sẹ mwẹ igho nia. Ye gie wa rhie ayọn rre, ne I ma da, ne orhiọn ya rre ẹvbo. A gha ru ẹmwẹ rhẹ egbe, orhiọn gha, ọ gha kẹlẹ. Ọ kẹlẹ, erha idẹghẹ ẹre la. Ọ ma, a ghi ru ọnii ẹdẹ ọvbehe, a khuẹ rrọọ ọtẹn mwẹ. Ọkpọkpọ nọ, Erutu. Ọkpọkpọ. Ẹ i gie! Ẹ nọ wa khama. La wẹ gu ọrhu rhie ẹre. A wa ru. Mama. Emọ. Mama, sa wẹ sẹ. Ya ye ẹmwẹ nọ. Ẹmwẹ nọ, ẹmwẹ, ẹmwẹ. Ẹmwẹ agbọnzẹ ne ọ sẹ ruẹ do talọ mẹ. Agbọnzẹ? Ẹn. Ọ gu wẹ dẹ emwi ne ọ ma gha sa. Ẹo, ma gu mwẹ dẹ emwi rhọkpa. Wa kere agbọnzẹ. Wẹ wẹ I ka do talọ ma wẹ wẹ agbọnzẹ ghi kue ne ọvbokhan iran gu ima do meeting ikhuo ẹvbo. Nọ ta nọ, sokpan u vbe gu mwẹ guan, I na wẹ I gha viọ ne iwan ba egbe. I ma vbe ya isodọ ghẹ ne ima gu ẹre guan, sokpan ma ma he yo, ọ ghi sunu. Ọ ghi kpẹẹ, imẹ i vbe miẹn ọvbokhan iran ni sua wẹ sẹ owa iran. Ne I ya miẹn ọẹn, kẹkẹ vbe ọdafẹn ne I vbe gu agbọnzẹ guan tobọ mwẹ. I ghi wa sẹ evba, epa agbọnzẹ tuẹ, dọmọ, na gu ẹre guan, epa vbe ọ sunu, vbọ sẹ na miẹn uwu ma i kuẹ, ne ọvbokhan ruẹ gha lele ima do meeting ikhuo ẹvbo, ọ wẹẹ, mẹ te ta sọtọ, agbọnzẹ miẹn mwẹ re nẹ. Ọ wẹ vbe ẹmwata, ne irẹn kue ne ọvbokhan iran lele ima do meeting ikhuo ẹvbo, ne imẹ miẹn na rhie ọvbokhan iran lele ukpọbọ a. Wẹ ukpọbọ ọkpa rrọọ vbe agbọn na ne imẹ ma rẹn, wẹ fo ọkpa rrọọ ne imẹ ma rẹn, ọ khin enu wa ta ne ọ sọnnọ mwẹ, ọ wẹ imẹ wa sọgọ bo, ọ wẹ ọ wu dobọ ọkpa rrọọ, ọ wu ta ọkpa rrọọ ne ima rhie, ọ wẹ rhie fi ekebe lele ọghọbọ ya fẹfẹ khian. Ọna ne ọ wu ne ọ rre owa ọdọ. Ọnii agbọnzẹ. Emwi ọ tama mwẹ ni khin. Ẹ o, vbene agbọnzẹ na rẹn wo owa ọdọ wẹ ye, and ọdafẹn wẹ ọ si ima ẹre vbe nọ, ọ ghi te egbe rẹn vberriọ lele wẹ. Egbe wọọ mwẹ o, egbe wọọ mwẹ rhunmwuda ya talọ ma emwi biẹ mwẹ nẹ. Ẹmwẹ ne ma i ta ẹmwẹ ọdafẹn mwẹ, I na talọ ma emwi biẹ mwẹ. Emwi biẹ na rhie bẹbọ, ne I rhie giẹ. Kẹ ne ọ na miẹn mwẹ gha fi ekebe lele ọghọbọ, I na rhie uta lele ọghọbọ khian, ne ọ do tama iran. Ẹ na wẹ ẹ o. Ẹvbo na, ẹ i na rọnmwẹ ọdọ, I na wẹ ẹ o. Ọghe ọdiọn wẹ, ẹ i te rre ne I ya talọ ma ọdiọn wẹ, ẹ na wẹ ne I ka sẹ ọwẹ nẹ, ne I do talọ ma wẹ. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ yọ. Ọma, I gha vbe tie ne uwa rẹn vbo, eso ba egbe, ne ima ya miẹn Agbọnze, ma vbe gu ẹre guan, sokpan ọkpa nọ, vbene u ma he tama ọdafẹn na, ọ wa ma vbe u ye obọ ya zin egbe nẹ, ne ima gu ẹre guan. Baba, wa gu ẹre guan, wa gu Agbọnze guan. Agbọnze khian sobọ vbe ẹkhu ne ọ ghe, wa gu ẹre guan, ọ ma na ru use, Agbọnze ma na ru use. I ya fi obọ ye owa o, ọ la iyeke ladian, ẹ ti bata. Odẹ obọ ne ọ wi yo ni te a gele ye nẹ, vbene ọ ma na ru use vbe eni ne ọ te imẹ, eni ne ọ ghi mẹ, wẹ ne ọ jọ wa kherhe dia. Wa gu ẹre guan. Ọma. Vbe Agbọnze te gbe mwẹ vberriọ na lele okhuo ba ẹre, ene ọ na rẹn ghe owa ọdọ okhuo na ye. Ha? Agbọnze, vbe a vbe tie ọghe na? Ẹo, okhuo na gha ya khama ọdafẹn ba, te ọ vbe si ẹtin ọvbehe, and ọdafẹn okhuo na rẹn ruẹn. Agbọnze. Evba. Evba. Oh. Avbe imẹ gbọ na. Iran kere kha udu rre amẹ na ye. Gbọnze. Mẹ nọ. Aboya. Come on. Gbọnze. Iya. What's, ghe mwẹ ma? Ena, wẹ na ghi. Are nẹ o. Wẹ sunu yi? Gbogbo mwẹ. Odẹ ra miẹn na ye. Iyosa. Eyota biba evba. Eyota, evbi ọkhunkun ke a idin. Ẹhẹn. Ẹnẹ ye obọ ya ikhuẹ iran na. Ẹhẹn. Ọ bi mẹ ke sotọ. I ma ghi dẹghe, I ma ghi dẹghe rọ. Ah, vbene u ta na? I ya si wa. Ẹnẹ gha gogbo. Wa bu rre o, wa bu rre o. Wa bu rre o. Gbọnze, ẹkhunkun te yu wa ua. I vbe ya rhulẹ gha dee, I ya rhulẹ sẹ, baba, vbọ khin, vbọ khin? Ọkhan mwẹ ọso, vbọ khin? I dẹ uwa vbene wa guan na. Ẹn? Ne ọ khian vbe odẹ wẹ, ẹ i, ọ wa fo banban, wẹ ne iran hiọ nẹ akpa o. Ehia ne a hiọ mu rre, ke ọghe okhuo ke ya fẹ, ya wẹ emwa ototọ. Ah. Vbene I ye na rre ye, ọ ma rran, a hiọ fian, I ma ghi lele, sọfa na rran. Vbene u ta na, Agbọnze? Ẹ ye na o. Ẹkhunkun ye ọ tin yu wa ua? Ao. Ọ wa tin, ọ bu mẹ ke totọ. Ẹ ya si wa nẹ. Ẹ wa ye na. Ọkpa vbe rre ọ wẹ, ya da wa hiọ rre owiẹ, a hiọ ne evbi ivbi ni. I ya ikpẹ totọ. Ke ọkhan mwẹ ke hia fẹ hia hiọ vbiẹ rre. I ya wẹ. Gbọnze. Lahọ nọ, lahọ nọ. Adeghẹ te u gha khu ẹkhunkun, u gha wa si iran. Ọsẹ, ọsẹ, ọsẹ. Ọsẹ. Gbọnze. Agbọnze ma Gbọnze o. Vbe a gha vbe khian na, vbe a duọ na, Gbọnze. Gbọnze. Wẹ vbo, iyuẹ vbo. Wa ma yo kpe bọ. Ghe mwẹ mwa, ghe mwẹ mwa. Ẹ, ọ sẹ na gba khian. A sẹtin viọ obọ, wa tota viọ obọ kua khara vbọ na. Ẹ ke tie ọba ebo sẹ owa, dọkitọ. Ọ ghi rre, ọ ghẹ, wẹ emwi kẹkan ẹ na khin. Ọ ghi mwẹ na gha ighọghọ. Ọ miẹn emwi yọ na, miẹn emwi yọ na. Ọ wẹ isan gha ladian, ọ gha lele isan o ladian. Isan ọkpọkpa, a ma miẹn, a ma rran. Ẹ ye ye na o, mẹ yọ khian ẹse. Erha owa o. Ọ ma, I gha yo ghe okpia ọkpa nẹ ne ọ vbe ru khuẹn aro. Sokpan ọkpa nọ a mu ẹre ye erhẹn. Ẹ i ne ọ tọn gbe ye yẹghẹyẹghẹ kherhe, wa i miẹn ya o. Deghẹ ẹvbi ọrhẹ ọ i lẹ ruẹ, ọ i miẹn ya kua. Ma o. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Koyọ. Gbọnze. Ẹ o, ne ọ wa di mẹ vbọ na. Okpia mwa ru eveva. Emwi ye lọghọ. A ma vbe aro yi rọ. Ẹ vbe yọ na Agbọnze. Erriọ ghi ye na o. Erriọ ghi ye na o. Abakọ. Ye. Ọ ma, vbene I ya rẹn, ẹ ya erhulẹ a dee. Wẹ sẹ. Ya sẹ eni dia. Wẹ sẹ, ẹsẹ mwẹ a yọ. Ẹ wo, isu ẹ, wẹ, wẹ. Okpia gha biẹ, emọ na biẹlẹ ni iye iran, ẹ iran wẹ ẹmwẹ ọnrẹn sẹ. Sokpan igho na koko iran ne okpia yan. Lahọ, dia iwu mwẹ khọ, mẹ kẹrẹ vbe gun vbe a, I gun iran gun. Yo, ya dọlegbe rre ma. Lahọ. Koyọ. Baba, kọ. Orhue. Baba. Lare do ta. Kọ, baba. Ee. Orhue. Wẹ vbo? Rre nọ. Erha oyi nọ rre epa, te ẹwu nọ yọ ẹre? Ẹwu nọ fua yọ ẹre? Ẹwu nọ fua? Eo. Ọ ma. Lórí ẹ khian wo wa. Kere, kere. Iran. Koyọ, erha o, ẹtẹn ni kẹ o. Erha mwẹ wẹ, sẹ, erha wẹ ni sẹ odọ. Ya ye, ẹmwẹ. Ma khama, ọ wẹ ne I wa do khama wẹ, sẹ ọ ghi rẹn wẹ odọ ni. Gbe wọ mwẹ. A ma wẹ a sẹ odọ. Ah. Erha wẹ ne I wa lele wẹ a dee zẹgiẹzẹgiẹ unu. Ẹ o, ma khama ẹn vberriọ ni, ọ wẹ ne uwa dee. Ọnii emwi ne ọ wa khama. A ma wẹ ya sẹ odọ ta khuẹ ma. Eya ma. Eya ma. Kọ. Wẹ vbe ye na. Wẹ. Kọ. Ama nẹ. Agbọnze. Baba. Oyo. Oyo. Ọsẹ na gba khian nẹdẹ. Oyo, oyo, oyo. Wẹ vbe ye, ukhunmwu ni ya ye ọwinna. Uwẹ sẹ, a tama egbe. Ukhunmwu na, aro, emiọba vbọ vbene ebo khare. A si wọn ọda. Iran wa ya yọ mwẹ ẹre. Eo, ohin mwẹ gha to mwẹ. Erriọ esusu gha rrie esusu. Ebe a ho hẹ a yọ, ebe a ho hẹ. Ore mwẹ ghẹ orhue, ọ wẹ irẹn wa ghe na o, ọ wa ba kpo, vbene a gha wọwọ. Ẹ na wẹ a, ọ gha re egbe ọmọ na da biẹ ọba vberriọ, ewẹn, a miẹn yọ, ọ na ne egbe wọ mwẹ. Vbene I ya khama wẹ ne u ya lu ẹre, ẹ i re u ya lu ẹre. Ẹ, I ya lu ẹre. I wa lu ẹre sẹ, I wa lu ẹre. Ọ da gbe. Ẹ ne kherhe. Erha mwẹ yi, ọ wa wẹ ẹse, ọ i wa wẹ ne ẹdẹ a wa mu miẹn, I wa sẹ ruẹ. Ọ fo a sẹ. Mẹ a ye ya ro nẹ. Ẹ ra ro mwẹ ya tie iran wẹ ne iran dee, rhunmwuda ne ọ rhie ebe gha rhie ebe, ne ọ rhie esusu rhie esusu. Iran gha fi ẹghẹ. Ọ kene wa viẹn. Abakọ. Ọ ba kpo vbe awọwọ. Awọwọ, wọn tọ ba. Ẹ wa ye, o, mẹ ma rẹn te iran lẹ hiẹn yọ. Ọ ti lẹ hiẹn kherhe rhie ọbọn. Vbe ọghọ ni, rhe vba wẹ ne ukhunmwu. Ya sẹ eke ne ọ ye, ya nọ rẹn. Rhunmwuda, ọ ka ro sẹ amwẹ iru ne ọmwa nẹ, ọ ya mwẹ vbe bu ẹre. Osanobua ne ọ wẹ mẹ. I gha dẹghe odẹ. Wa sẹ. Emwi ya fẹ ehia wẹ. Ovbi ekanmwẹ mwẹ wẹ na, I ma he dẹ irẹn họn. Ma mẹ ọ ya gualọ. Ọ ma, wẹ ghi sẹtin yo ẹre yan. Iye rhọkpa, iye wa tota. Ọ ma, ide vbe sẹ odu owa ọzọ. Ba wẹ sẹ. Ihọn, baba. Ọ ma, ya khian sẹ. Yes, my brother. Awọ ghe ye ẹre na. Uwa wẹ, my brother, awẹ erha mwẹ wa vbe rrọọ, wa vbe rrọọ, ovbi ẹre. Abi te iran gbe emwi yọ re? Ya ma gbe emwi yọ aro, emwi wa tin yọ aro, ẹyẹn na wẹ ne irẹn khuẹ fua. Ẹre wa ya rua o, just like that o. Vbene uwẹ wa tae na. I dey tell you, ẹre wa ya rua o. Vbene wa guan na, ẹre wa ye yi na. Egbe wa wẹ mẹ, ma dẹdẹ emwi a wa ro, ma dẹdẹ emwi a wa khin. Ọkpa gin na khin. Ena ya wa ta iran mwẹ. Ya wa ta iran mwẹ. Aghua o. Uwẹ wa do khian aghua o. Brother, so, ra miẹn. Ọkpa gin na khin. Egbe wa wẹ mwẹ. Unu na nọ wẹ ne ọ ma khuọnmwi emwi mwa o. Ka asọn ka van, asọn kpa iwa nọ. Ra miẹn. Erha mwẹ ma dan ye a. Ya wicked ye. Agbọn dinmwi, agbọn dinmwi, agbọn wa dinmwi. Gaga. Sọgọmọ wẹ, ugiẹn rhọkpa ye ọkpa. Iye otọ a, iye wẹ ẹ o. Nọ, ẹ na nia, mẹ rhie ugbo, mẹ rhie oko. Ya wa sẹ edian. Ne I do rẹn emwi ne ọ sunu. Ya ye ne ọ ma nọ. Okhian mwẹ, okhian nẹ ma. Ọ ma rẹ ọtẹn mwẹ ru mwẹ ni. Emwi ne ọ ya mwẹ sẹ odọ wuẹ. Ẹmwẹ agbọn zẹghẹ ọse ima, ẹre nọ. Ena wẹ ne ọ ye na gha gbọn zẹ, wa khian ghi ru yọ. A sẹtin wa ghẹ vberriọ nian. Ghẹ re, ọ wẹ ukọ ne ọ zuọ, ọ kha wẹ iran gbe. Ọ na mianmian wẹ eke ne a na gbe evba na na vbe gbe uwa re. Eke ne a na gbe irẹn na na gbe uwa re. Eke ne a na vbe gbe uwa na vbe gbe. A na gbe. Ẹmwẹ na, ẹ i te mẹ muẹn o. I wa muẹn o. Ne ọ kpa ẹmwẹ odin vbọ na nian wẹ, a ma họn krakra, udovbe ra wa họn mẹ o. A ma ka wa oka khia ẹre kherhe kherhe nian, omwu zọlọ nẹ ne ọ gberra, omwu ukpeva ne ọ gberra, oka khia ẹre. Ọ wa ye obọ khuẹ khukhun vbe aro, a wa miẹn. A vbe miẹn egbe mwẹ vberriọ. Erha ke do fi ya vbe ẹvbo na. Ọ ma khuẹn mwẹ, a ro gba ni. Sokpan ọkpa nọ, egbe emwi na gha sunu, vbene imẹ ya miẹn ivbi ẹvbo ma khin, ọse ọre ma khin. Ma khian kha nian wẹ emwi sunu ghi ma ghi ọse ọre. Rhunmwuda ọ ma gborra, ọ ma gbọrọ. Ẹgbẹe ọre ọ te sẹ ladian vberriọ na, iran gha ke odaro, ma nọ avbe ọse, ma ghi lele iran. Ẹni ọre emwi ne imẹ miẹn vbe na ye na. Ẹgbẹe, a miẹn ne ọ zẹ yọ ẹre yan. Iran rhọkpa ma zẹ yọ ẹre. Vbene uwẹ tae na. A ma miẹn ne ọ zẹ yọ ẹre. Uwẹ wẹ Agbọnze, okhọ ni, orhiọn ọkpa rrọọ vbe ẹgbẹe ne ọ ma gu khọn. Ẹ a ta na, a gha wẹ emwi ta wẹ gho da. Ẹ vbe dẹ biẹ, ẹ bo tie insurance. U lele ọna khọn, u lele ọna khọn, u lele ọna khọn, ne ọ na ta, ẹ gba vbe kenu ye, enọkpa ta, ẹ gba vbe kenu ye. Sokpan enu wẹ ta. Uwẹ na kha na nian, a ghi rẹn nian wẹ, ghe emwi ọkpa ne ọ ghi ya khian na. A ghi rẹn vbe ọ ghi khian ize vbe egbe Agbọnze yan. Ọ ma, ibiẹ ne u zẹ, I họn ẹn. Etobọ igbe, I ma rẹn ọghe ọbo, I ma ye ọghe ọbo dẹ. Ẹdẹ wa gbe ne iran wẹ I wa rhie ẹkpo ugbo, I rhie ẹkpo ugbo yọ, izodugbo. Ya vbe rre Osanobua wẹ ẹse. Ẹ i nọ. Erhunmwu ma guẹ na, ne mẹ na miẹn emwi ya rẹn nẹdẹ. Ọ ma, irẹn vbe ọ zẹ ne u na rre nẹ. Ya sẹ ọghe ọdiọn wẹ. Ẹ ka vbe ya kan kere. Vbene a ya gha miẹn imẹ wẹ u ma gie uhunmwu ye otọ, ọ wa ye imẹ wẹ owiẹ na na, I ka wa do miẹn nẹ. Ya ike ma kpapa na, I sẹ ọghe ọdiọn wẹ. Ya ike ọghe ọdiọn wẹ kpa. Okhuo na ne ọ khin taba. Ọ rre evba lẹ odisi otẹn vbe odọ. Iran wẹ ọ gualọ mwẹ vbe sẹ owa. Uwẹ vbe si taba kun ra? Mẹ si taba. Mẹ ma si taba. E a kia biẹ ọma biẹ ekhọe. Vbene imẹ ya ru ẹre na wẹ, ọ ye vbe ovbi mwẹ vbe ovbi ọ vbe gbe vbe isi otiẹn. Wẹ mẹ i rre evba ọmwẹ ma sẹ. Ovbi mwẹ ka khama mwẹ vbe owa wẹ, irẹn ghi ghe ghẹ otiẹn dee, irẹn na rhulẹ. Irẹn na wẹ ne irẹn wa ghughe ne irẹn rhie ẹre, ye ọghe mama ni ne ọ gu ẹre. Ovbi ovbi ẹre no. Ọ na wa kpolo obọ eva irua irẹn. Ah, vbene u ta na? Ọ ghi kpolo obọ eva rọ. Irẹn i ghe vbene ọ die, irẹn wa gua kpaegbe, irẹn na wa vuẹ mu. Irẹn na wa mu fian mwa. Irẹn mu efian mwa na, irẹn mu efian, irẹn mu efian mwa ye uhunmwu otiẹn, otiẹn guọghọ nian. Nene emwi na ku na sin. I ma mọ ne ọ wẹ isi do mu irẹn gbinna ghẹ. A si wẹ do ile evbare do mu irẹn gbinna. Ẹyin na vbe a die owa, ọ na vbe a rrie owa. Mẹ ma rẹn emwi ne I ye ẹre sẹ evba ba nian, uwẹ vbe ne ẹmwẹ okhuo ni ye ẹvbo ẹbo na. Ugbẹn sẹ wẹ ne ovbi mwẹ na mu ovbi irẹn gbe otọ ni ghẹ uhunmwu va, ghe ọ dekun ẹn. Ya sẹ evba ban, eni ya ẹre ni wa ka iwo ne ọ wẹ, ya wẹ ne I suẹn ban nian, ya rhie ọkpa rre te ọ gba vbe eva. Ọ gba vbe eva ne te yo gie. Uwẹ ni okpia. Ọghe okpọnọ mu ma ye zaka. Wa nọ. Ọghe Agbọnse. Ene họn na nian, na wẹ vbe ye nọ vbe gu ẹ na. Ọma o. Ọma, uwu iran do wa suẹn owa, ko yọ. Yo. Igho mẹ ne I ya de vbe ẹki oka vbe na. Osagie, igho rhọkpa i gu ẹre. Ọ zẹ ne igho na gu ẹre. Wẹ si na mwẹ wẹ ya ke igho wu owa vbe nodẹ. Igho ne I gha ka nodẹ, ẹdẹ ma he gbe vbe Agbọnse gie ovbi ẹre rre, wẹ iran mwẹ igho vbe owa, ẹ i na rhie ne ovbi ẹre ne ọ rhie gie, ne ọ miẹn lo. Yi, okhuo Agbọnse wẹ wa do, uwẹ do khuan vbe agbọn na. Igho a gue wẹ, u rhie gie Agbọnse. Igho a gue wẹ, u rhie gie Agbọnse. Agbọnse wẹ okhuo wẹ do khuan vbe agbọn na. Ne uwẹ na ghi rẹn ọghe owa ya o. La owo egbe na guọ mwẹ, mẹ sẹtin duọ na. Egbe guọ mwẹ nẹ. Ye nọ wẹ igho, u rhie gie Agbọnse, wa nọ wẹ igho, u rhie gie Agbọnse, abi wẹ ọre Agbọnse o. Ne u na miẹn izigho ye owa. I sẹtin duọ na. Ghe, u ma na vbe rhie igho mẹ. Ẹ vbe da mwẹ. Owa Agbọnse, u khian na rhie evbare. Uwẹ ne ọvbokhan Agbọnse a rhie evbare nuẹn. But owa na, u vbe da mwẹ evbare vbọ, I vbe rhie evbare nuẹn. Ọ gha tọ vbe owẹ na, ọ ghi kpẹ vbe owẹ na. Vbọ sẹ vbe tẹtẹ na? Vbe ọ khian bọ gie ni ba vbe owẹ, ọ ma ghi kpa o. Ọ ma ghi kpa o. Avbe emwa ne ọ ya gu emọ ne ọ di taba kun ẹre. Vbene iran rhie ogbagba yọ ye kesẹ, wẹ, ovbi mwẹ ghe uhiẹn vbe ogbe na gbe ẹguẹ ti wo de gbe, de ọkpa wu vbo. Ne ọ kpolo obọ rua mwa, ne ọ na zẹ bulu kele, ẹ wu vbọ ni. Ọ die owẹ na i nọ wẹ, ke ne ọ ka kpolo obọ rua mwa nian, ne ọ taba, ke ne ọ do mu ọmwa gbe otọ. De ne u bu sẹ? Ha? Emwi ne ọ wa mu obọ kpa ẹre, vbene uwẹ rinmwian okhuo ni sẹ, ọ na ye ya tie ruẹ zẹ ọghọghọ zẹ wẹ. De wẹ ghe ni. Vbe a ghi tie nene ẹzọ nian? Ighẹ emwa ni gbe. I ghi mẹ gu mẹ rẹ. Ọ wẹ ẹbọ yẹn rẹ ẹbọ na, nene emwa ne ọ gu ẹdẹ taba kuẹn, eya umukumuku, I na ghi yan. Ẹdẹ ne ọ so mwẹ so ozigbo. Ẹdẹ ne ọ so mwẹ so ozigbo. Ẹdẹ ne ọ so mwẹ so ozigbo. Ye yan khọ ozigbo. Iyan khọ ozigbo. Ozigbo ma rẹn ne I ye ye. Iyo ni ma vbe ozigbo ne ọ gha ọ i sunu. Ẹ na na gbe kẹkẹ sẹ o. Da ozigbo kẹkẹ ghi mẹ. Ya ghi ke ne ọ gua gua yọ yi. Ọ ma wẹ sẹ ọtẹn mwẹ. Ne ọ di mẹ vbọ. Ba wẹ ọ si ma ghẹ Amọze, ghe ọ ma rrie iko ni ban. Ẹ wa vbe ya ro, ẹ wa Amọze, iro ẹre. Amọze kpa rrie iko ni ban. Vbene iran ru mukumuku ni, ọ i kpaegbe ne ọ su bidọ, ọ i su bidọ vbọ. Agbọnze, uwẹ wẹ kue, ẹ kue egbe vberriọ ni. Gha ro nia, gha ro, gha ro do. Ọ ma. Vbe mẹ, aye, vbe mẹ wẹ wa ye vberriọ na. Ọvbokhan ọ si ma ye, a si wa tie ẹre ighẹ Iyare. Ọvbokhan Iyare. Ọ sẹ kene ye. Ọ sẹ kene ye. Ọ sẹ kene ye ọkpẹ. Ọ ma egbe, Ọ khama mwẹ wẹẹ, ẹmwẹ Agbọnze ọ mu gu mwẹ rre. Ẹmwẹ Agbọnze, ọ wa Agbọnze vbe. Ọ wa Agbọnze, vbe irẹn bu ẹre ya rrie owa vbene ọ ya lẹghe irẹn ba mwẹ ọvbokhan rẹn. Okhuo ni ghi yan ma mwẹ wẹẹ, rẹn gha fi obọ, rẹn gha zẹ obọ ya Agbọnze aro. Ọ ma kpẹ kherhe, ẹ i miẹn ọmwa ro na na dekun Agbọnze. Sokpan ọkpa nọ, iro ẹre ke ẹghẹ ne a dee na wẹẹ, ẹ i do sẹ na na do a si ọmwa ye, I ka mu ọmwa zẹ, mu ọmwa, ọ ya mwẹ wan ke ẹghẹ ne a dee, ugbẹn vbene ọ ghi ye na. Ena ya wa rhugbe ko ke ẹghẹ ne a dee. Ọ ye mwẹ vbe okhuo ni rẹn. Ọ na bu uwẹ a die owa mwa. Ọ bu mwẹ a die. Wẹ iran fi obọ ya Agbọnze aro. Ọ ma gele kpẹ nian, Agbọnze rua o. Sokpan ọkpa nọ, okhuo ni vbene ọ ye vbe ẹvbo na, ne Iyare wa ya rhie okhuo ni. Ọ ma te suẹn suẹn ọmwa dẹ. Ẹwẹn wẹ emwa ne ọ khọrriọ ọmọ obọ a zẹ. Ọ fua ne ọ mose, emwi hia ya wẹ. A vbene a miẹn oyi ne muẹn, erha vbe miẹn azẹn ne muẹn. Iyori ekhọe, iyori ekhọe, ẹmwẹ ne u ta na nia, iyori ekhọe. Wan, sika ya gba mẹ sa wọn nẹ. Ọ ma. Ọ ma, o wẹ sẹ o. Uwẹ mwẹ ni ta. Ẹ na kakabọ gba okotọ. Ya vbe kẹghẹ a dee. I ya copy ẹ na, wẹ ya manage the family ẹ. I wa manage ẹse, kakabọ. Emwi hia fẹfẹ ne ọ ru mwẹ re, vbe ẹghẹ ne ọ ma ya rua ro, ne a na miẹn wẹẹ, unu ki nọ khin, I ma bẹghe ẹki, I ma bẹghe uhunmwu ẹre, ẹ i kue ne I ladian, ẹ i kue ne ọ ma do tuọ mwẹ, ẹghẹ na miẹn wa ya ru iyẹn werriegbe. Ọ na legbe wi. Erriọ ọsẹ mwẹ, ghẹ yin vberriọ na. Iyẹn nẹ. Ẹyẹn, ẹ ye okhọ a sẹ okhọ. Ọ ta fo wẹ nọ, u mianmian. Ọ ta fo wẹ nọ, ẹrọ vbe ma nọ, wẹ ghi mianmian ghe wa, wa wẹ gba ya rrọa. I ma mianmian. Ẹ u vberriọ, ẹ u vberriọ, Ẹdo ya ẹkpẹta wẹ, ọsẹ na miẹn vbe ọlọghọmwa, ọ si ọmwa, ọsẹ na miẹn emwi rhiẹnrhiẹn. Ọ ma, ne imẹ wa winna owiẹ na nian. I mu evbare ne ọ wu mwẹ ma, mu ẹna ne ọ tobọ ya zẹ mwẹ, ọ khian ya zẹ ọre, ọ ya zẹ, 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 na mu mwẹ na. Yọrue! Vbọ mẹ, ya zẹ lu ẹvbo owa ne ọ tobọ ẹre rhirhi. Mẹ zẹ lu irẹn, ọ tobọ ẹre rhirhi. Yọrue ẹrriọ, Yọrue, wa yin vberriọ na. Ya wa gba ẹmwẹ gidi gbe la evba. Sha! Ẹ yin vberriọ na, ọsẹ mwẹ. Lahọ, lahọ wowo. Iran wẹ te ọ dọmwa vbe egbe lahọ wowo. Ye obọ wẹ, ye obọ wẹ họ. Ọsẹ mwẹ, ye obọ wẹ họ. Ẹ vbene egbe ya tọlọ ọmwa, a gha tọlọ vberriọ, ọ bọlọ ua. Vbene ọ wa ya wẹ vbe a wẹ werriegbe, wẹ do rhie abosa. Erriọ abosa, iran ma rhie abosa. Lahọ, fi ekhọe werriẹ. A lu ẹre. Erriọ. Wẹ wẹ do ya kpeta, a gha gie ọgbọ, a gha gie ọse ruẹn. Vbene imẹ rinmwian na, vbe uwẹ ma na kie rre, uwẹ ma na miẹn uyinmwẹ fi dae, a do ha wẹ ima ne ọ si uwẹ, ọ bu uwẹ odẹ. Ọsẹ mwẹ, lahọ wowo. Ọsẹ mwẹ, egbe a wọ wẹ nẹ, u kpa. Isha. Ọ ma miẹn awa nẹ ni, I ra gele lu ẹre. Ya zẹ lu ẹre, wọ Yọrue gha ru vberriọ na. Egbe a wọ wẹ ne u wa rrie owa. Isha, Yọrue sẹ ya itota. Ya, ọsẹ mwẹ o. Hey. Iye. Wẹ ya ye okhuo na gha rre. Wẹ ma ta ẹgogo mẹ. Iran ma rẹn, ẹre na fian ma fi mẹ yi. Vbene ọ ya leghe vbe ẹdẹ, ọ gha fian ma vbe a fi mẹ nọ. Wẹ wẹ rre. Obọ fi ju agun ya nọ ẹ. Ọ wa mu ọmwa ne erhunmwu ne ọ ghi ọmwa. Uhunmwu vbe fa ọmwa sẹ ọkpa dun ria. Ma nọ eba na miẹn wẹ ẹmwata nọ, ẹdẹ na miẹn otọ nọ kpokpo mwẹ, ẹsẹ ne ọ wa zọ re. Erriọ nọ. Vbe uyi, uhunmwu vbe fa ọmwa sẹ ọkpa dun ria. Ẹdẹ na wa, ẹdẹ na ke wa. Ẹdẹ na gbe igbọn ni gbọn ya. Lẹ ekhọe kherhe ọ ma rre ma ya rrie owa, dọ ghi rre okhan mẹ ne ọ de vbe ẹdẹ ọvbehe. Epa Adọmọ. Adọmọ sir. Kojo. Ọbokhian. Epa, isẹ owa ne odẹ. Ovbi mwẹ na tama mwẹ wẹ baba ro ne irẹn miẹn vbe ẹgi wẹ eva vbe na. Vbene uwa ya ku ugbo dee, ẹ ya rhulẹ a dee na. Wẹ ya yi ẹre baba. Danmwehọ nẹ. Ọ wa ma na wẹ emwi odọ, a i danmwehọ odọ. Ma vbe ọre keghi guan vbe ọ ye vbe usẹki ne ọ gberra ne ima na yi ke ẹvbo. Ẹ nọ ya. Ẹ nọ. Ẹ nọ. Ma ghi ta ẹmwẹ ni sẹ odẹ, iyọta na do yọta wẹ, uwẹ a rhie umọsọn otọ ẹmwẹ sọn. Wẹ vbe ẹghẹ ne u na ye owa agbọn zẹ te ya rinmwian ne ọ sẹ ọvbokhan iran ne ọ gha du ẹre ke ẹvbo. Wẹ a ghi te ne I ya fẹ nẹ nian, wẹ na ghi bu iran die emwa. Agbọn zẹ ma na miẹn ne uwa vbe gbuẹ, wẹ wa fi obọ ye aro. Erriọ nọ, erriọ kha, erriọ kha. Baba, erriọ tae. Vbene I wa ya ta eke ne I na ta na, emwa ne I na ta na, I ma vbe gie gberra emwa, I ma vbe rhie emwi na kpa ye emwa na rre yeye, emwa ne I na ta, emwa ne I na mu ye otọ. Ọ wẹ ọ khẹke ne u rẹn wẹ azẹn la nodẹ, ọmọ wo vbe na. Ẹ azẹn ne ọ la nodẹ, ẹyẹn ọgbẹni nọ. Ne ima ta vbe ọna nian wẹ ugbẹn eso vbene uwẹ ye na nian, u ta ẹre nẹ nian, vbe emwa na, u na vbe tae. U na werriegbe vbe eke ima kpa ya ta vbe. Awa! Awa, emẹ. Emwa ne wa ta emwa na si a yi, I ma vbe rhie emwi na kpa ye emwa na rre. Ọnii rhie ma, eyan ya ne uwẹ wa yan vbe ẹdọ, u wa yan ye otọ ẹkan. Baba, otọ ẹkan nọ. I ma emwi rhọkpa. I ma ebe na miẹn ya o, ya wa vbiẹ ne vbiẹ nẹ, vbe ẹdẹ ya gbe. I vbe fi egbe werriẹ ma wẹ. Ọ ma, evba wa mobọ yi ma tie uwẹ, ma tie uwẹ ne ima tama uwa. Ọkpa ne ọ ma do ghẹ ẹre, ma ma ọnii vbene a fa vba. Ẹ ma na wẹ ne ima ka bu ẹre vbe uwu ẹbu uwu ẹbu. Ne a do miẹn a do tama uwa ban, ọ do va vba, a do khian na do gbe oghogha azẹn. Ẹ ma na wẹ ne ima ka nọ wẹ nẹ. Emwi ne ima ye vbe ta na wẹ, ọ wẹ ovbi ẹvbo a rrie, ovbi ẹvbo da. Deghẹ ọ na mwẹ emwi ọkpa ne u suẹn agbọn zẹ ra, ọghe na na wo nọ o, ẹre u na duẹ o, da agbọn zẹ na na wa miẹn aro mimi na rhunmwuda, uwu wa fi obọ yọ aro, ọ ma i kpẹ aro mimi, a ma rẹn ne ọ si okuo aro nian. Emwi ne ima rhie mwẹ obọ ru, ma ma wẹ ne u rhie igho rre, ma gha na igho, ma na vbe ọse ne ọ vbe mu ọghẹ nọ ma, ne ima ya zẹ nene ẹse, sokpan nọ agbọn zẹ gha bẹghe. Baba, ẹmwẹ ọghe gha ye vbe orhu erhunmwu, a i ya ẹre wegbe. Ghẹ baba, I ma tama ruẹ wẹ ẹtẹ mwẹ gian mẹ, owẹ mwẹ, ẹ mwẹ tẹ yeye. I ma rẹn ọkpa, I ma rẹn ogia ne ọ rre owẹ mwẹ na. Ọnii vbene uwẹ wa ta na. Vbene I wa ta na nọ. I tama ruẹ. Ọ ma, ugbẹnvbe u ma ọkpa ma rẹn eva, kemwikemwi ne uwẹ vbe rẹn wẹ, wa vbe mẹ te vbe ru, ne a vbe miẹn wẹ agbọn zẹ ne a họ ẹre vbe agbọn zẹ, ọ si ọvbokhan ọkhin. Ẹ nọ. Ọ si kankan. Obọ ẹghẹ vberriọ na si ẹkpo egbe ọmwa ya ẹse, ọ ima ne ukpẹ na vbe ima ni kẹkẹkẹ. Ẹ i ma nene iwan na wẹ ne ima tie ruẹ. Wẹ vbe kha wẹ u ma vbe rẹn ọkpa rẹn eva. Ẹmwẹ ke na lẹ gbe rrie. Ẹmwẹ ke na lẹ gbe rrie. Ima egbe ne ima nọ. Ne ima miẹn eke na, eke ne ima gha rhie mudia yi. Na rẹn emwa gha ru vbọ. Ọ ma, a rhie ne u dia. A rhie ne u dia. Osanobua. Hi, hi, hi. Baba la wo wo, ya rhan owa, ma ọkpa eva. Iye, iye. Ọkpadinna, ọkpadinna wẹ tie ọkpadinna. Ọ na vbe mẹ te ẹmwẹ na mẹ, wa i gha ghe owa o. Okhuo na, ẹmwẹ na, ọ ma la ẹban. Ne irẹn do ta vbe emwa na miẹn, iran si ọvbe amẹ ne ọ ta. Deghẹ wa rinmwian, wa ghe emwa mu yu ne uwẹ ta lọ. Ẹhẹn, ugbẹnso i la odẹ. Eni ọ winna iwinna na yọ kẹ. Ọ ma, ovẹn a gualọ idagbo. Ẹmwẹ ma gualọ idagbo ghẹ. La rhie ayọn mẹ ni sokpan vbọ. Sagie! Arowa. Arowa o. Arowa. Arowa o. Arowa. Ani ghi ko. Mẹ nọ. Ka bọla bu. Orue. Ọmọ sa. Oye. Mẹ o wẹ ọmwa ne imẹ gie ovbi mwẹ Osagie, egie ọ ghi rre sekere ye. Ibiẹka na miẹn na, I wa ya gie ọvbokhan ni ru sin. A gie ibiẹka na ru, iran ya ru ọghe iran. A ya gie ọrun sin, eke ne I gie evbare te ọ rre egbe. Ọ wa ya mu emwi ọvbehe vbe gha ru. I na vbe gu emwi, I do khan na dọlegbe wa ruẹ. Egbe itẹ vbe mwẹ, foyọ, erha vbo? Ya ye, egbe vbe zẹ ye nẹ. Zẹ ye, erha mwẹ ọ gie mẹ wẹ. Erha. Okay. Wẹ, ne I ya fẹ mwẹ vbe Nigeria, wẹ ne I bu a de ne ọ vbe gualọ igho kherhe rre. Imẹ ni rhie gie irẹn vbe a de mwẹ sẹ ma vbe khẹn yẹn. Emwi vbe erha do ya. Ọ wa vbe to vbe edian ẹre ne kherhe. Ọ ma, a ma rẹn wẹ ne ọ gie ọvbehe vbe otọ Aliakho. Aliakho. Ẹn, ma rẹn. Rhunmwuda, nene emwi igho, ẹ i mẹ vbe gie nene Osagie ovbi mwẹ vbe ọse wẹ, ebu ọmwa ne ọ vbe ya rrie gu mwẹ ne ọ ma na rre na. Vbe a wa ghi vbe ye hẹ? Ọ vbe rre evba. Ne ọ na wẹ ọbalọ mwẹ vbe asọn nii. Baba, ọghe ne ọ vbe balọ ẹre nii, ọ vbe na nẹ, ọ vbe na nẹ. Kherhe kherhe ne ọ vbe mwẹ, ma, ọ i zẹ uba na, a wẹ ọ do rran. Osanobua gha miẹn fan ma nọ, sokpan ọkpa nọ, wa i fi aro a, ma rẹn, rhunmwuda vbene ọ ye ne iran ne ọ na do ne iran, ẹ i ya ghi rẹn vbe owa nii, wẹ mwẹ ne I tae. Wa hia, wa ghẹ wa ikpasẹ rae vbe owa. A deghẹ uwa mwẹ eke ne uwa rrie, wa i zẹ orhiọn ọkpa ne ọ gha tota kẹ. Họn? Wẹse baba. Baba. Ọ ma ya rre vbe avbe ya kọye nọ. Wẹse baba. Wẹ do. Baba. Okhuo, ẹ mu wan, ẹ ra ghe orhiọn, rhunmwuda wẹẹ, emwi ne a ta gie na, u ma ọkpa, u ma eva. Ẹ uwẹ ọ rua o, ẹghẹ gha sẹ, Osa ọ gha zẹ efa yọ ọmwa ye, ovẹn gha gualọ idagbo. Wẹ sẹ vbe khin ya miẹn ruẹ, de iran ye si mwẹ khian wẹ imẹ gele rua o. Ne imẹ ke na miẹn ruẹ ya zẹ osẹ. Ọghọ nii, a gele Osa. Ọ wa gele Osa ye. Mẹ ka vbe rẹn wẹ ima ọkpa eva, ima vbe rẹn ogia ne ọ rre ẹmwẹ na. Baba, wẹ sẹ. Rre evba o. Wẹ sẹ erha mwẹ, wẹ sẹ vbe otuẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ọ ma, vbene ọ wa ghe ivbi ẹre na yan, ọ wa ma, ẹ vbe wọn rẹn. Ẹ o, ọ vbe vbiẹ, ọ da vbiẹ vbe asọn. Ẹ ma, I do a khian. Wẹ sẹ. Sokpan ọkpa nọ, emwi te rhie giẹ. Emwi giẹ. Ukhunmwu nọ mi ya ru nọ. Emwi igho ne giẹ, wa miẹn vbe ya gaga. Wẹ sẹ, baba. Wẹ sẹ. Ukpọnmwẹ mwẹ di wẹ re. Wẹ sẹ. Ọse mwẹ ne ọ gha gbọn zẹ, deghẹ emwi ne ọ do sunu da ẹre na yan. Vbe eva guẹ, ọ vbe ya gaga mwẹ, ọ mwẹ ye obọ nọkhua ne ọ wa vbe te ye mẹ. Wẹ sẹ, ẹne uwẹ na rẹn ẹse nọ. Ẹ ma ya rẹn ẹse na ru nẹ. Ẹ nọ gbe ne wọrọ, ọ rhie ne wọrọ. Ọ sẹ ma khin. Wẹ sẹ kọ. Wẹ mẹ a kpọnmwẹ. Wẹ sẹ. Ọ ma, ne I sẹ ne I dia. Ọ ma. Koyọ. Gha vbe ubiẹka ni do vba. Ọ ma. Ọ ma, ọ yọ rre, khama ẹre ghi te sẹ dia. Ya khama, ya vbe khama ẹmwẹ unu vbe gie. Ọ ma. Koyọ. Wẹ sẹ. Kọ. Eo, akpẹti mẹ rre owa ban, igho na wa vbe rre na owa mwẹ, ọ wa rhie ye ototọ nika. Ya ọ wẹ ne I rhie evbare ni, na wẹ ivbi evbare ni a rhie nẹ. I keke ugbo rre, I do kẹ kue, banbanna banbanna kue akpọlọ. Imẹ wa vbe su igho na, ọ wa rrọọ viọ ye ẹkpo ne ọ ya de evbare, ne ọ ya de ne evbivbi akpa rrie ugbo nẹ. Wẹ ma vbe ọ yọ rre na. Ikpẹdẹ ẹ vbe rhie evbare nẹ vbe owa na. Ọmọ mwẹ, iyaba na mẹ ne ọ sẹ na rrọọ ke Osanobua ne u da si. Ọ na wẹ wa de vbe dia. Isẹ ma fi ya o. A ma mu aro fi emwi. A wa ghe wa sian mẹ kua. Ẹ wa ye na o. Ẹkhan wẹ bẹghe mẹ nian. Ao. Iye. Ai wa ye o. Uwa sẹ ma o. Emwi ọnọ sa vbe rrọọ. Owẹ. Emianmwẹ ne wa sunu. Okokan kokan, ọ ghi van mu. Ya wẹ ne ọ wọ na, ọ kpan. Ya wẹ ne ọ wọ na, ọ kpan. Mẹ miẹn wẹ, ẹ na wẹ, erriọ gele ye. A wa ma khuọnmwi arioja. Ẹ khuọnmwi. Ẹ khuọnmwi. Oya bun gbe vbọ. Ọnana ne uwẹ ta na, ẹ ne uwẹ na ọdafẹn mwẹ, ọna wẹ na ta na. Mẹ ne iye ne ọ guẹ ro emwa. Ẹ miẹn mwẹ, uki eha gbalaka wa gba, ẹ nọ mwẹ di rhie edu ira agbọn di rhie di ma da. Ẹ nọ mwẹ ọta, ẹ o ne imẹ ghi ta na nian, a vbe miẹn ọghe ọba ebo, a miẹn ọghe ọba Ẹdo, de ne uwa ghi tie vbọ ne ọ ghi do ghẹ ẹre. Ẹhẹn, ọ da wa sunu ni, a tie dọkita Osowa, ọ ke do miẹn emwi ye nena o. Ọ wa nene isa ro nẹ ghẹ ọ gha gban nọ. Ọ nene isa ro, a wẹ ne a viọ ye okhiẹ ọgọ te ọ vuọn ẹkẹ. Ọ ma ladian. Ẹ a ye ye na, egbe wẹ oghian mwẹ, ahiahiọ ya kpẹ okhuo, ya kpẹ ahiẹ okhuo afiangbe. Ẹ ya kpẹ o. Ẹ mu abi vbe egbe mwẹ mwẹ a? Mẹ dẹ. Ee, ẹmwẹ ọba rre Ẹdo nu. Iye ọma, I de ne I gualọ ovbi mwẹ su owa. A na ye okpobọ yi na khian na ghi ọghe ọba ebo ọkpa. Koyọ. Iye ọmwa mwẹ. Koyọ. Ẹu. Ẹu. Orhue. Ẹ o baba, ẹgie ọre mwa. Ẹhẹn, ẹgie. Imẹ baba. Koyọ. Iyuẹ. Ne I wa vbe ye na. Ẹ sẹtin vbe kha wẹ ne I ye ukpọn ya khian egbe ra, te ọ khian khuọ mwẹ. I họn sẹ vberriọ wẹ better for worse, ẹ i mwẹ ọdọ amwẹ khin. Sokpan, iyuẹ rre worse ne ọ rrọọ. E worse ne ọ rrọọ fi ẹfua. Lahọ, sa mwẹ wọn. Lahọ, de iyuẹ a vbe kue o. Sokpan, ẹ mianmian. Ọmọ okpia okhin. Baba. De ọmọ okhuo khin ban na, I talọ gbe. Sokpan ọna ọmọ okpia na nia, ọ zẹ na rhie ibude inu. Ẹha mẹ ọ ma lele vberriọ, a gha gbe odaro. Lagẹ hian o, imẹ ne I ya ghẹ nian. Kakabọ ghẹ sẹ ye vbe a gu ẹre ke sẹ edian. Ne emwi ẹdẹ yọ. Yorùbá. Oze na, ọ gbe wa do vbe edian ni ma. Nene ije. Ne uwa vbe rre wa ye vbe edian. Mẹ ma họn kpogba, ma rre do tama mwẹ. Ha? Ọ da fo ke wa do rhuọ vberriọ, wa miẹn wẹ, ọ ghi ye ukpokpo gu odẹ gbinna. Ha? Ẹre uwa miẹn. Vbe a ghi vbe miẹn wẹ vbe rua lele, wẹ vbe khian ladian. Wa ghi rẹn. Ha? Wa gbe ne uwa ye obọ kpokpo vbene wa ghi rẹn. U ma mu yọ vbe obọ ebo, u ma mu yọ vbe obọ Ẹdo, u ma tie vbene a do yo kpe bọjọ. Yọrue! Kpaegbe vbe ovbe. Kpaegbe vbe ovbe. Ẹ i re ọnii ọkpa. I tota ke ọdafẹn ọba. Ọ wia fufufufu. U ma vbe te khuọ mu ọdafẹn ladian mu okhuo ẹre. Inu ẹghẹ ọye ne ọ ru nene na, ọna nọ na wa wia taba ni. Ọnii erorue. Erorue. Ne imẹ khuọ wiẹ na. Ikhuo rhie vbe ẹfo ne ẹbe na khuo, ẹ na rhie erhurhu ẹ. Ọ na wẹ iran vbe ovbi iran gba tota vbe ekẹn ne ọ na rhie ẹro vbe evba. Ikhuo ẹre o. Erhurhu khama imẹ sẹ vberriọ wẹ ne ọ na ke khian rẹn, u zẹdi rẹn ẹre. Ọnii mẹ. Ọ u zẹdi rẹn ẹre. Ọ wẹ vbe ọ gha vbe rhie ni, ọ vbe rhie kpasakpasa ni. Ọ wa sẹ vberriọ nian. Ọnii erhurhu ẹre ọ khama uwẹ. Ẹmwata. Ẹgiẹgiẹ, akhuẹ, ẹdẹ ke wa wan, wa kan nọ dee. Ye ukpo ruọn gu mwẹ a dee na do gbobọ. Ya gha. Erhurhu ghi vbe rhie vbe rhie. I ma rẹn nuẹn, I ma rẹn na, ọ vbe sẹ ta. Ọ gbia khukhukhukhukhu. Ọdafẹn uwẹ ni khin. Ọdafẹn uwẹ ne ọ wa mudia, ọ ya gbẹgbẹ ya vi ọ, ẹ i wa ni khin. Ọ wẹ imẹ rhie vbe rhie. Ọmọ, afianma ẹrọ ni bu a rhie ke ne ọ tota yi vbe evba. Avbe ni, ako na wa sẹ. Inu kpo rhie odọ nẹ. Lahọ, lahọ, ọ mwẹ eso gho dan, ne ẹse wẹ gbe vbe agbọn. Mẹ ma rhie evbare ne uwẹ vbe ẹdẹ nẹ. Ẹre gie, mẹ ma rhie evbare ne uwẹ a? Ne u na ya khama iye mwẹ wẹ rhie uwẹ, ghẹ rhie uwẹ. Mẹ odẹ abo dẹ, abi iye odẹ abo dẹ. Ne I khian na rhunmwuda wẹ do suẹn odẹ abo, I wa rinmwian rhie mwẹ lẹ vbe ẹvbo na, rhie mwẹ lẹ. Ẹ ghi talọ, iyuẹ ẹ gu guan. Wẹ uyinmwẹ ruẹn ọ khian fi werriẹ. I ma he tie ẹbọ nuẹn, sokpan wẹ i lele ye ọmwa họn. Ẹ gie ohẹn ne iyuẹ ta. Da na rhie evbare nọ. Avbe rhie mu wẹ uwẹ. Eh? Iyobọ duẹ ya fẹ, I ma vbe kene emwi okhuo ye uwẹ. Iye, uwẹ gbe imiẹn owo ju owa. Uwẹ mwẹ ke uwẹ na gbe imiẹn owo mu ju owa, ne I khian na rhie evbare ne uwẹ a? Ẹgie, lẹ emwa nia vbene wa ghe wẹ na. Mẹ vbe sẹ vberriọ na na. Ẹgie. Ye. Uwu kpaegbe wa tota kẹra. Ọ ya tota kẹra. Mẹ na ke emwa kpa nia, u ma na lele mwẹ. Ne iran na ya fi uzọla nọ dee. Wẹ ọ tobọ wẹ a gualọ evbare ne u khian re. Imẹ mwẹ ke imẹ rhie erha mwẹ na. Tota erha gha rhie evbare nuẹn. Since uwu khian tota kẹra, ọ ma. Ẹgie. Lahọ. Lahọ wo. Lahọ. Lele. Ọ mẹ mwẹ ke mẹ rhie, mẹ gbe ẹmwẹ. Ma o, na, wo lo mu ọwẹ ba wo. Di mẹ ma re, afianma ẹrọ. Wo la ke mẹ vbe rhie vbe kẹ. Hẹn? Lele, lele. Lele mọ. Agbọn gbagbọn, agbọn, ọ gbagbọn. I, ena ye wa sunu vbe ẹvbo ne imẹ ye, mẹ vbe họn. Hẹn? Agbọn zẹ ne ọ de, ọ gha sẹ gie wẹ gie titi do, ọ khin ne ọ ghi ye okpọ ba otọ, ọ keghi owẹ jọ. Ovbi mẹ, ọmọ ne imẹ yu imẹ biẹ, ne imẹ ya gie imẹ biẹ, ọ wa gu mwẹ aro ẹvbo na. Ẹ vbe wẹ iye ghẹ emwi ne ọ sunu vbe igie owa mwẹ, ẹ vbe nọ. Iran gha vbe rẹn ghẹ orhuẹn mẹ, iran ru aro, iran gha rẹn. Ee, bọ, ugbin, u nọ mwẹ emwi ne ọ khin. Emwi ne ọ wa sunu vbe ẹvbo na ye na wẹ ma họn. Gha gbọzẹ, gha rua o. Ah. Ah. Mẹ te mẹ a vbe khian sẹ odọ wẹ, mẹ ma ghe uwẹ ma vbe họn yan. I ma họn. Vbe ovbi mẹ wa gu imẹ rre ẹvbo ọkpa, I ma vbe họn. Irri agbọn zẹ ghi, ọ ghi ye zẹgẹzẹgẹ. Agbọn zẹ ne u lẹtọ, ọ gha dọ, ọ gha sẹ ude wẹ dee, ọ gha hiọn. Eke gha khara vbe igie owa nọ ye. Iye ovbi ma vbe khama uwẹ, ọ ma vbe khama uwẹ ni ye. Yeah. Uwa ghi khian yọ sẹ, wa ra vbe si ore. Ọ mwẹ okpia ọkpa ne ọ vbe ru okhuo Ẹdo. Ya vbe ya imiẹn ọnii, ne I vbe gu ẹre guan, ne I vbe gu ẹre vbe ru okhuo Ẹdo, ne ọ vbe lo yọ, deghẹ ọ gha miẹn. Ẹ, wa rhukpọ ma, wa ma vbe do gbe ne wẹ na do kpe obọ ra, na mu arhiọghọ ọghe ebo, wa na wa ghẹ vberriọ. Ọ wẹ ya hiọ mu ne irẹn ya kpẹ evba. Egbe ya ghi gu ya khunkhun ni, ka ye okhuo, ka ye okpia, ya fian vbe egbe ẹre. Ẹdẹ ne imẹ sẹ evba, erriọ vbe a fian. Mẹ te wẹ Iyore ne owẹ ghẹ ọ vbe ye okpebọ. Wa la o, wa i gie utu pehọ vbe egbe agbọn zẹ, wa ru vbene ọ khẹke, wa wa ru vbene ọ khẹke. Ọ ma, mẹ a vbe sẹ odọ o. Wa hia, wa hia, wa lahọ. Kọma. Ee, wa ko. Agbọn zẹ agbọn ti. A ma nọ khian ize vbe egbe agbọn zẹ. Ọ ma. Oko, gha agbọn zẹ, gha agbọn zẹ. I, agbọn zẹ kẹrẹ wa ye na baba. Iye, Asabiagbọn nẹ dẹsu. Okhuo na, okhuo na, wa na ye kobọ, wa ka re. Vbene uwa na rhan okpia nian o, emwi ne ọ rhie iyeke ẹre, wa miẹn ọẹn. U vbe rre, u vbe rre. Ẹo, egbe imẹ ma gie uwẹ na vbe wa. Ẹo, avbe spirit ne ọ ma sẹ ẹdẹ yọ ke, erriọ iran dia, erriọ iran wa kpakpakpakpa. Egbe mwẹ ma guẹ na vbe wa. Ma na ru ẹmwẹ. Ibata, ọ wẹ, owẹ ne a ya gba ẹguo, otọ ne a vbe ya mama, ọ wẹ. Okhuo na, u gha rhan okpia nian o, ọ fun egbe, ọ gha gue wẹ. Vbene u ma na rhan o, erha Osanobua, ọ gha de yan wẹ. U ghẹ ti fua, u ghẹ ti fua, u ghẹ mudia ne iyobọ mwẹ na sẹ. Ne iyobọ mwẹ na do ọga ye uwẹ egbe, iran kpọnrọn fa ni ye uwẹ egbe, ye uwẹ egbe, ra mẹ, ra mẹ, ye kpọnmwẹ. Ihi, ivbi bẹrẹ kẹrẹ I wa mu ewu ne ọ fua, je do agba khẹ vbene imẹ ye vbe odẹ. Ẹdẹ ne ọ werriegbe gba khẹ mwẹ vbe odẹ. I khama wẹ wẹ imẹ alazi nọ ye wẹ kpegede ne I suẹ. Emwi ne ọ degbe agbọn, agbọn zẹ kẹ ne ọ do degbe uẹ. Ene wa ye vbe owa. Ẹ je. Iye Osanobua. Igho ma dede rere ta. Iye. Ibiẹka rre. Iran rrie ugbo. Vbene imẹ vbe rre owa ne iran vbe a rrie ugbo, mẹ vbe gba ghe iran vbe owa, iran vbe a rrie ugbo nẹ. Iye mwẹ, landlord mwẹ wẹ wa miẹn iwinna. Iwinna nọkhua yi. Ọ fọn otọ. Ọ sẹkẹsẹkẹ, vbe odọ na miẹn Osanobua. Iye, sister, wẹ wa ti wa duẹ na? I duẹ khian nẹ, vbe ije. Inu wa ye ọdisẹ na? I duẹ khian nẹ. Iye. Ọ wa ti wa mu isan mu ayọ ọkpa vbe na. I wẹ nẹ. Sister, wa wẹ ne uwa die do. Wa wẹ ne uwa die do. U mu yi vbe nọ. Iran die do. Iri ni kpokua vbe do. Vbene uwẹ wa mu osẹsẹ na, wa mu ivun ye uhunmwu wa, osẹ kpọkua. U khian ya lele aro ne ọ gu kpokpo ọsẹ rre owa. Ha! Ya ma si ẹre, ya ma si ẹre vberriọ. Wa si ẹre. Rhunmwuda ẹghẹ ne u ya rọnmwẹ ọmwa o, vbene ọ ghi rua ro nẹ na, irẹn ukpokpo gba ọdọ vbe amwẹ. Ah. Ah. Ọma, ya ka vbe ru ẹre nẹ, imẹ ke na te a bu wẹ a die do. Ka ru ẹre. Ẹ na o, vbene I wa rre na, I rhie ikpẹdẹ a nọ ya ru ẹre. Ẹ na, ọ ye ikpigbe ya ro, na ye ikpisẹn ya ro. Rere ọre. Vbene uwẹ wa miẹn ogie sẹ, vbene u mu sẹsẹ na. Ana, iran ya bẹghe, iran ye lovbiẹ ke uwẹ na na je na. Ọ ghi do ukpokpo baba kha ra ẹghẹ khian. Gbinọ ni ma ye je. Ma ye ghi rre gbinọ ni, mẹ ghi vbe rre gbinọ ni. Ẹ kha bene skin vbe na ghi mose. Ọ ye ghi dẹdẹ la egbe ye. Ghi rrie. Osanobua. Ah, a wa kan. Na ima. Wa ye vbe lobọ nọ kẹ ghe, problem ye vbe rrọọ. Ọ ghe nọ. Wẹ mẹ ti bọ si uwẹ deghẹ ọtẹn mwẹ. Ọ ghe nọ. De nọ, ọ ghe nọ ghi vbọ. Uwẹ khian khama mẹ wẹ mẹ rẹn, u mẹ emwi ne I guan kan. Ne ọ na wa rhie egbe ye ukpo, vbene ọ wa yan ogie sẹ ni, ọ na wa rua aro, rẹn khian wa gua aro owa. Zẹ vbe ọdọ. My sister, uviẹn, ọ gbe yi. A gha mwẹ obọ, ẹ lọghọ, ne a do kpa sẹ obọ ẹre, evba ni, ẹ mwẹ je. Itan na kọ obọ, obọ ọdafẹn ẹkẹn. Ọbo, owa otọ ẹre na na wẹ, a khian rere rre. Wẹ vbe ebo ya ta wẹ, marriage is for better, for worse. Sister, sẹ ebo a re, sẹ ebo a re, ene na ne uwẹ ta na, ọtọn ni ma o. Ọ ya lẹga mwẹ, kene mudia ye ne ọ ma miẹn vbe igbe ye ogbere. I ma understand. Ọ zẹ ne ebo na ya kpidan wẹ, gie ọsẹ wẹ ma mwẹ ne imẹ ke na khama wẹ ọmwa nọ. Vbene uwẹ ya guan na, a bia ru wẹ vbe rua vbe uwa. Mẹ just ta wa mwẹ ma rua o. But ọ na dobọ de na wa mwẹ, egbe vbe ọ na sunu na wa mwẹ. I khian lẹfẹ, I khian kpo, u khian wa expect ọtuẹn ne ọ wa rẹrẹ ye owa ọdọ rre, ọdafẹn rua o. U do vbe ra miẹn na ye na. Okhian ni khian ne ọ ma clear. Ọ wa bẹghe, ikpa wa hin, ya dẹdẹ kpa owa rre. My dear, ọ te clear, ẹ vbe ne emwi ye nọ ra. Ẹ te ma eke ne uwẹ ke dee. Osanobua, wẹ wa khian Jehovah Witness. Ẹmwẹ kherhe wa do khama, wa khian Jehovah Witness. Irẹn ke ne u ke dee, ọ ma easy. Mẹ vbe tama irẹn, ya vbe gu ẹre guan. Owa odẹ na na wa kpa, wa rhie emwi ye owa odọ rre. Ẹ wa te proper na wẹ. Sister Sodua, owa odọ ye ni khian. Owa odọ ye ni khian. Ah, ah, ọdọ, ọdọ. Ẹmwẹ igho rhiere, ẹmwẹ igho akpu, ẹmwẹ igho uwọnmwẹ, ẹmwẹ igho igai. Uwẹ ye vbe tọ ni owa odọ. My sister. Ka nọ vbe ọta ma de te ọdafẹn wẹ vbe rua vbe owa o. Ka nọ. Ọdafẹn mwẹ ma rua o. Te họn ẹn. Ọghọ ni ne u ta ni, u viẹn ogbe yi. Ọ zọlọ eva ne ọ gberra. Mẹ vbe do miẹn 2000. Can you imagine? But ma khin wẹ, ya gu ẹre guan vbene u kha, ya gu ẹre guan. Wẹ vbe do miẹn 2000. I yayi vbene ọ do gha miẹn wẹ igho ne uwa ghọghọ yọ. Ọ re ma nian, ọ re miẹn ọmwa ne ọ re rhie igho nẹ nian. Ọ gha mọ miẹn igho gba ẹvbo na ya fẹfẹfẹ nẹ. Ọ miẹn ọkpa ne imẹ khian gha wa kevbe wẹ, ne ọ khian gha balọ mwẹ vbe egbe vbọ. A gie ẹre mu mwẹ, a wa. A gie ẹre mu mwẹ o. Ovbi iyuẹ nọ, avbe mẹmẹ ne a kpo ovbi iyuẹ. Ovbi iyuẹ nọ. Ovbi iyuẹ nọ. Vbene a na miẹn wẹ ibuẹ ude nian, ẹhiẹ rre ugbo fi ma kua. Ọma, ọma. Ya miẹn, ya gu ẹre guan. Ọmọ, imẹ te ni wẹ mẹ a te, ya te ni. Ọmọ na, no problem. Take care. Enekpo, ẹki ikpia kẹ na, ne u do na. Baẹn, ne u da wẹ evba ugbe ọ gbọ ọmwa, ne u miẹn ke na la Arriọbosa. Baẹn! Osanobua, ne imẹ ba ẹvbo ni gbe ya gbe. Ọlọkpa te wẹ a, Ohisango, a, angel nọ. Iwinna ne imẹ na miẹn igho, ne imẹ bẹn. Ẹre ọ mu wẹ lucky ria. Ẹre ọ khian wa miẹn ẹbọ miẹn ẹghẹ ya zanzan wẹ lucky wa. Iwinna ne imẹ na rhie igho, ni la evbọ, wa gbe o. Ogun ọgbo ẹ. Isango khian fian wẹ yan, Olokun ne u khin, ọ khian fian wẹ yan. Iwinna ne imẹ na miẹn igho, wa ho owa vbe agbọn, iwinna ne I ya koko emwa vbe owa. Ọna mwẹ jare. Gha rre okhuo. Wẹ ma dẹghe mẹ. Ọse, ma rua o. Wẹ dẹghe mẹ, wẹ na wa kan. Wẹ sẹ ọma na tuẹ mwẹ. I ma ho ni tuẹ wẹ. Rhunmwuda I gualọ mwẹ. Ẹmwẹ ne imẹ do tama uwẹ vbe owa, ne imẹ do tama uwẹ, ne imẹ ma mu ye ekhọe. Ẹ wẹ kpa wẹ na tama ọmọ ni, wẹ u yayi wẹ obi mẹ rre Agbọnze egbe. Ọ sẹ na biẹ egbe, I gualọ mwẹ yeye. Iye ọmọ. Rhunmwuda emwi ne ọ sunu da Agbọnze, I ma gualọ koko. Kevbe ebe la rre, ọ ya mwẹ khama ẹre mwẹ ni, wẹ ghe emwi ne u do ru vbe odọ ọghomwẹ. I ma vbe khama ẹre wẹ ne ọ ya wegbe, kẹghẹ ne a dee, wẹ ye họn vbe mẹ ra? Baba, gi mẹ ne ọ wẹ ọta kpa. Ẹmwẹ gha ye vbe orhu mwẹ, a ya wegbe. A ya wegbe. Ẹmwẹ ni ne uwẹ tama mwẹ ni, wa vbe kpa mwẹ ni tie mẹ nọ mẹ. Mẹ ma vbiẹ, mẹ rhie evbare, I ho ẹre, rhunmwuda I ma ọkpa ma rẹn eva, emwi ne a ma rẹn, ọ kọn ọmwa vbe egbe, wẹ vbene ẹmwẹ ọghe yi ẹre vbe egbe. Ẹo, I wa biẹ egbe o. Sokpan ọkpa nọ, ọ ma khama o. Ma ma vbe khama ivbi ẹvbo, ọmwa mu wẹ mudia dẹ ne ọ wẹ ọta wẹ iran họn wẹ, wẹ ọ zẹ ebe ne ọ rhuan Agbọnze ra. Ima gualọ ototọ ne ọ sunu da Agbọnze, ọ yi ima tie wẹ vbe nọ wẹ, ọ ma vbe ta egberra evba. Ikẹghe ne a do ni wẹ wa egbe yo orhiọn. Erriọ, emwi a sunu da ọse ruẹ, ọ khẹke ne u gualọ ototọ ẹre, enu wẹ a sẹtin ru, ne uwa sẹtin ya ru iyobọ ne ọse ruẹ ni, uwẹ, ẹ i mẹ ru. Adeghẹ ọnii nọ, ọ ma ne u rẹn wẹ, ma rẹn, ne u mu ye otọ. U mu ye otọ nẹ, dọmọ sẹ. Ẹhẹn, kuyọ. Ọ te wa sọnnọ yẹn, wa ye. Ẹ bu ima vbe tuẹ wẹ, la owo. Wa do wa su owa, kọyọ. Ovbi iye mwẹ, vbọ sunu? Vbọ ru? Sister Ojani, ma dẹ bẹghe o. Vbọ sunu? Vbene wa ya mu mwẹ dee, wa ya dee wa. Ọ ghi ye wo rhie bọ, ma i sọ ghi ye. Ivẹ ke dee na. Vbọ ru? Ma vbe iye na wa tota, ma na wa guan vbe ba ẹre. Erriọ ovbi Calabar ne ọ rre owẹ ne kpiẹn kpiẹn, ne ọ wẹ kun vbene a san ta ye yaka. I na wẹ ya ladian wẹ iye rẹn wẹ mwẹ. Iye wu talẹ mwẹ rọ. Iye mwẹ. Iye mwẹ ni like igho gbe. Ah! Ọ gha like igho. A ke wa miẹn ghe baba wu nẹ. Ọ ma miẹn dede ne ọ ye gbe ọma rẹn orhiọn. Ọ ma yan ne mẹ kẹrẹ gua rhie igho nẹ direct. Ẹ i mẹ ne ọ sẹ vbe ẹdẹ wẹ vbe do rẹn gẹ vbe igue for what? Avbe rẹn ghi ye vbe iye ma te emwi ne ọ ta sẹ, ẹ ne uwẹ vbe fi ukpẹgiẹ ne ọ ya wọn ovbi Calabar. Ẹ ni vbe fi ukpẹgiẹ ne ọ ya wọn ovbi Calabar. E a do, a vbe miẹn nẹ, e ya kpokpo wẹ. Ne u na do ọmọ ọdọ vbe igue ma na na, na i zọ wẹ ne ọ ma na guẹ na kpa na. Ọ ghi mẹ ne ọ wa rrọọ, imẹ fian ero, do i ka, i fian ero do sẹ ehọ. Ọmwa rhọkpa i sẹtin pressure mwẹ ni do ọmọ ọdọ vbe igue. For what na? Ẹ tu wẹ a ta ghe ọ ghi mẹ wẹ gualọ vbọ. Ne I na gualọ wẹ vbọ, wẹ ghi vbe Calabar, iran gu ẹbo na ru. Iran wa rhie igho ni ye nẹ ban, iran wa travel iran rrie ẹvbo iran, ọ i ru ẹbo nẹ, I rre hẹ ra wẹ emwa ne I rre ẹbo a rrie owa, ẹghẹ ni do khian guan. I ye tobọ a vbe a gu mẹ guan ẹghẹ ni ghi vbe họn. Ne uwa miẹn unu vbe iba ẹvba ni, ọ wẹ uwa ye ufu mwẹ ya wẹ emwi ya wẹ ifo sẹ vbe agbọn. Ọmwa ọtẹn ne ọ diọn ọmọ okhin ba na, vbene I talẹ mẹ na ma wẹ, uwa ọtẹn mwẹ ko dure, ya bu yeri ya gu ẹguan. Uwa rre evba ne uwa miẹn emwi ne u miẹn emwi ne u vbe na dedede na kọ ghi rrọọ nu. Ọ ghi mẹ wẹ gualọ vbọ a? Aba wa vbe tian o. Hello. Epa dọmọ o. Ee, koyọ, koyọ. Dọmọ sir. Iho, ọghe ọse mwẹ Agbọnze. Ọvbo wa vbiẹ. Agbọnze. Ọ wa vbiẹ vbe ẹghẹ na. Ọ vbiẹ. Vbe ovbi ọghe na wa suẹn vbiẹ. Nuẹn ghẹ vbiẹ wa suẹn. Uhunmwu na wa rhie na, wa rhie uhunmwu ne iran ru gie. A wa rhie ya wẹ, ẹ ti rhie vbe asọn. Ẹghẹ na wa ya vbiẹ. Mẹ ke gha ro wẹ, ya wa rre nian ya ba vbe, mẹ ke ghi ugbo sin. Wẹ na wẹ na ya kini nian, a vbe rẹ la rrọọ, a vbe wẹ ne ya fẹfẹfẹ, wẹ na vbe miẹn vbe a rrie ẹki. Mẹ rre ba nian, ẹ i na wa khuẹ. I na wẹ ya sẹ ọghe ma, ọghe okhuo ni nọ rhie ukpọn ọmọ vbe evba, I ghi sẹ evba rhunmwuda, ọ mwẹ ọtẹn mwẹ ọkpa nọ rre Ẹdo, ne ọ wẹ ne I gu iran gu ẹguan ye otọ. Ẹ i na wẹ I ka sẹ emwa nẹ, imẹ te zẹdẹ miẹn. Ẹ o, ọ wa vbiẹ. Vbe a wa fi ovbe hian ọre nẹ ba iye ẹtin vbiẹ. Ọma, ọma, ẹ sokpan ọkpa nọ, deghẹ ọ rre ivbe kpaegbe later. Ẹ ti wu ma rẹn vbe ne u ya mianmian, u gbia eni ni lele, u mwẹ eni ne okpia, ọ si ẹre ne ọ rẹn egbe. Ka ma ẹvbo sẹ emwa. Ọma, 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 italẹ ne rrọọ. Yo. Mose wa vbiẹ vbe ẹghẹ vberriọ na. Ọni a Mose. Ah, ah. Ọmọ ne okhuo na mu lẹ ya. Ọma, sabọ ne ọ mu egbe rran o. Gele o. Ya kede. Ee, imẹ kene kede a. Ọghe Agbọnze. Agbọnze. Ẹ i kede. Ọghe Agbọnze kede. Ẹyi na wẹ ne I vbe sẹ evba. Ne I vbe ya ghe vbene ọ ye. Mẹ sẹ evba nian, I miẹn ọvbokhan rẹn, a wa wo, ọ wẹ ọ wa vbiẹ, na wẹ ọ vbiẹ vbe Ẹdo gbotan na, ọ wa vbiẹ. I na wẹ ma italẹ mwẹ rrọọ, deghẹ ọ vbe na rhie ọre, tama ẹn wẹ u mwẹ ne igho ọse mwa, ọ na wẹ italẹ mwẹ rrọọ. Ẹ mẹ wa ya wẹ ne imẹ lẹ emwa fi ọghe okhuo ni nọ, nọ do khuọnmwi ọmọ nọ vba ni. Ẹ nọ na, uwẹ a rrie. Ọvbokhan rẹn ghe a, ọvbokhan Agbọnze na. Wẹ ya ye wẹ ẹmwata. Okhuo ni ọ ma bọ mwẹ. Rhunmwuda vbene ọ ghi ya yin vbe ovbi ẹghẹ kherhe na, ọ mwẹ vbene ọ ye. Ọ kẹ ban Agbọnze ẹdẹrriọ. Ọ wẹ ọ vbiẹ. Wẹ ma i vbe wẹ ne u la, ya Ọlẹla. Sẹ iyeke uwa vbe odọ. Ke ne ọ tota i vbiẹ iyeke uwa. Ẹhẹn. Vbe ọvbokhan ghi khama mwẹ nẹ, deba ẹre, wẹ ọ vbiẹ. Mẹ ọ khian gha kan ru lalẹ la rrie odi iyeke uwa, na do nọ mwẹ wẹ vbe a gualọ. Họn? Ọmọ. Ẹre na ne uwẹ ta na, mẹ ma ka khama uwẹ vbe ẹghẹ wẹ ghe emwi ne ọvbokhan mẹ khama mẹ. Ne ọ dekan mwẹ Agbọnze vbene okhuo ni ya lo ẹre. Tama mwẹ. Mẹ ma khama uwẹ. Tama mwẹ. U ma te, u yi ẹka bọ mu ẹn nian. Tama mwẹ. Deghẹ ne I kherhe, wẹ ve fọ ọmwa, na wẹ ne I do rrie ọmwa. Agbọnze mẹ a ya rrie vbe owa vba. I rrie ẹre, I ya rrie ye owa mwẹ. Sokpan ọkpa nọ, wẹ ne ọmwa vbe erha vbe iyuẹ, agbọn do a nọ wẹ di ne ọ wu ẹvbo. Ọnii wa wu egbe vbe, ọnii ọ gbe ukoko vbọ na. Ha? Ọma, uwẹ ọghe Osanobua nọ, Osanobua nọ. Iwu nẹ? Agbọnze nọ, nọ. Okpia a mwẹ kemikemi ne ọ ru, Agbọnze ọko da o. Emwi ọghe owa rọ ma ghi fo. Agbọnze ne ọ sẹ igia wẹ lele ọmwa. Wa wa tie, wẹ ke tie, ọ gu wẹ mudia nẹ. Ọma, mẹ a sẹ ọghe Makaesan, Mẹ dọlọ ẹkẹ yi. Ikẹkẹ mwẹ rre evba. I ya miẹn ẹre, ne I ya viọ emwi ke ugbo rre vbe akhuẹ. Mẹ a sẹ otọ. Vbe gbe nẹ. A dia ghẹ dẹ lele oghogbo. A rre nẹ, a rre nọ te. Ẹ ke wa ya gu ikẹkẹ vbe ọghe Makaesan. Mẹ rẹn wẹ ne uwẹ do ẹre na nian, u dia ghẹ dẹ lele oghogbo nẹ. Wọn khuẹ ẹki, ivbi ẹka kere ne ọ kẹre ya yo rre. Okhuo, Osanobua, wẹ ne I tama. I si obọ. Vbene I dan, vberriọ, erha Osanobua ọ gha dẹ yan ruẹ. A gha wẹ ne a zẹ mwẹ do gba khẹ nẹ. Egbe mwẹ ne uwẹ vbe ye na, ọ khian vbe do vbe ye obọ suẹn mọ. U kherhe gbe, u kherhe gbe, wẹ wan vbe okhan na, wẹ wan ni fi obọ ye ọwa nẹ la ye ke ladian. Rhunmwuda, vbene uwẹ ye na vbe ẹzẹ ne imẹ na khuẹ, a i ya hẹn khan ekpelekpele, egbe vbene uwẹ ye na, a ya hẹn khan ẹvbo ọkpọkpa. U ru ẹwaẹn, ẹ i ka nọ mwẹ ọta. Ọmọ gu nọ fua na nuẹn ne uwa dọ ghi duẹ. Wẹ, emwi ne Ẹdo tie a wẹ, orhiọn ne ọ fu yan egbe, ebo na wẹ rest in peace. Wa rest in peace. A do kẹ ẹtin iran mu ẹre. Ya gha ẹ o. Ma gbe uwẹ a, a mobọ gu uwẹ emwi ne ẹghọn wẹ na. U ma na rest in peace ne ọ mwẹ wa hẹ ohẹrẹ vbe ya na. A gbe uwẹ. Okhuo, ekua. Iyo ivbi, ra, ọmọ ne ọ wu nẹ, a gele Osanobua, ọ wẹ ne I tama, ne u si obọ vbe emwi dan vbe ẹvbo na, vberriọ, erha Osanobua ọ gha de yan wẹ. Ọmwa ne erha Osanobua dee. Wa dia, ọ gbẹlẹ rre, ọ wẹ erha Osanobua. Wa dia vbe agbọn, isago ne ọ da rhie kpẹkpẹ yọ buẹ. Asọn mwẹ ne imẹ ye, ọmwa babe ne ọ tin vbe avan. Ọ wẹ iran gele Osanobua, u do mudia, u do a kpẹmukpa suẹn khayọ vbe aro gele Osanobua, iran lele ọmwa ne iran gba khian. A gele ne imẹ miẹn odukhunmwu iran lele. Uwa ma wu idu ẹdẹ ọre kpẹti do ya gba khẹ mẹ vbe ẹkpo. Mẹ, I fi uwu ye emwa. Ẹ, ghughẹ ne imẹ ghughẹ. A ghi rhọ ọka kpataki na ruẹ. Well, sister, iran na miẹn wẹ asẹ ne irri ọghọ ni wu, ọ ghi ru iran wu yi. I ka vbe rre vbe ẹdẹrriọ na vbe do khama wẹ wẹ, mu gualọ vbene u khian ya die Ẹdo, u na khama mwẹ wa ruẹ. Wa ro ẹre ni, ọ ru ye vbe tama mwẹ nian. Mẹ te a gba ashawo vbe Ẹdo nian rre igho guẹ ne u ya koko arua o. Ọ ma possible vbene iran ni zẹ ebo khẹ. Ghẹ sister, vbene uwẹ wa mose sẹ na, wẹ gha la street. Oh, baba. Oh. Etọki ọ gha de ru nuẹ. A, I gbẹn wẹ nọ. Kene ẹyẹn mu, kene mwẹ ma mu. U ya gban mwẹ lẹ hia. Wa vbe lọ ẹnẹ, wa ye vbe so, te a ye vbe rhie igho wẹ nuẹn. Sister, uwu owa na guẹ na kpa. U mẹ ti kpasa rua a, e de te iran do mu iran ma na mu ne ọ wu ye emwa na. Uwẹ te u khian guẹ a rre emwa na, vbene uwẹ wa ye sẹsẹsẹ na. U gha ghi ru emwa na na, sister. Ẹ ti ma rẹn. Ẹ ti sokpan ukpẹ ne u ya ikpẹ vbe khian si mwẹ da, khian gu mwẹ a gba oghibi mwẹ. Ọmọmọ rhie uwẹ a? Iran ma zẹ ne ọmọ ka zọ gbe iran gbọ. Ọmọmọ ye rhie uwẹ. Ọmọmọ rọ. Ọma, ọ wa ma, emwi ne wa tama wẹ, tama wẹ fo nẹ. Mẹ khian sẹtin a fi eghere vbe Ẹdo nian rhie igho guẹ ne u ya koko arua o. Ẹ ghi miẹn egbe ọre, I tama wẹ fo nẹ. Ọhọ wẹ, ikpisen ruẹ, ye ukpigbe ra ruẹ, vbene imẹ ye, I dẹ gbe ye owa na. Ọ ma rhie ẹghẹ mẹ ne Imẹ ghe ne I ye mwa ne u sọdọ bọ. Rhie ẹghẹ kherhe mẹ ne I ya ruẹ vbe iye mwẹ la ọ. Je, de mu o, de mu o, ha o. Hi, egbe mẹ wẹ ya gba ashawo vbe Ẹdo. Ashawo gbuẹ. Hi, hi, hi. Ẹ o ye, wẹ ne wa rhie ọyotọ ne wa ta yi. I khama ọghe ashawo ya ya gbe. Ẹ o, u da mẹ ma rẹn. Uwẹ wẹ, ẹ ọtẹn mẹ winna nọ. Ni winna nọ tẹlẹ o. Hi, ye je, iyẹn ọgbẹ ẹvbo na. Te ọmwa ne ọ ma rẹn, ivbi iye te ọmwa ne ọ vbe ke do vbe ẹdẹdẹ. Ẹ nọ. Te ọmwa ne ọ ma, iran rẹn. Ugbẹn technology ni, ivabọ ya rre, ọ i sẹ vbe iran gba ogbe ye, ọ i ivabọ ya die owa. Ẹ tọ ni ma wẹ, kẹna na gbe ni ne obọ na da ẹre, iran wẹ zanzan wa wẹ yeke. Ọ ma tọ ni ma wẹ, ọ die emwa, avbe ne ọ de nana, ọ sẹ lẹ kpizẹ rre. Nọ do mu ye emwa na. De na wa ovbi iran ta vbe ẹvbo, ọ wa rrie. U ni la odẹ, wẹ wu ni ya tọkpa. La, la, wẹ tu ma inu, ọ ma, ọ do. Uwẹ ke bọ, uwẹ fi ọyọtọ nọ ta yi. Uwẹ ke bọ. Vbe a te ya rẹn? Wa do bọ kpẹre, uwẹ ra mi. Uwẹ do gie. Jo, wa tun emwi ta na. Uwẹ do nu gie. Wẹ, wẹ, iran, ọ ma. La rhie ẹghẹ mẹ ne u gu mwẹ o. Ii! La wẹ tu ẹghẹ mẹ ne u gu mwẹ o, ẹghẹ gbe mwẹ. Wa tun do. Wa ẹko na, I khian gberra ne ẹtin ma sẹ. Ya, wa ya rhunmwuda wẹ ka tama mẹ vbe ẹghẹ ne ọ kpẹ fo wẹ, okpia na ka ya mwẹ ye obọ ne ọ ya ye ne uwẹ. Ẹ, nene okpia ne uwẹ kha na, ọ ma rhunmwuda uwẹ rre ovbi mẹ. Ne uwẹ na do a tọn irẹn na. Iyore, ẹghẹ ni, ẹghẹ ni a lele ota mwẹ ni, ta koko rre sẹ do. Ẹghẹ ghe ni, rhunmwuda, wẹ na wẹ ghi okpia na, wẹ ghi okhuo, wẹ na vbe khian ladian ba ore na gele do rran. Avbe na ya fẹfẹ, ọ vbe reduce ne uwẹ. Ọni mẹ tama uwẹ na, I ghe ni ye ye ne u la wowo ne u ya. Osanobua kpa, ẹ mẹ ghi tutie. Eke ne a wẹ la ru, Osanobua vbe le evba vbe rẹn, ọni ọkpa ẹwaẹn. Ọ ma vbe tie Osanobua. Ọ ma, wẹ sẹ, wẹ sẹ ọsẹ. Ọ khian sẹ kpẹ khian owiẹ, wẹ ya do, ne u la mu emwi ke. Ọ ma o. Roro. Roro. Ma sẹ do. Uwẹ? Iwu ima vbe imẹ ma rrie Ẹdo. Ẹn. U khian sẹ do? Ẹn. Ee. Enu wa gba khian yi? Ma vbe ivbi mwẹ. Wa vbe wẹ? Ẹn. Ẹn, a ghi hẹn ya rre owa vbọ yi? Ọ ghi iran rri evbare mẹ. Ọmwa rhọkpa rre owa. Ọtẹn mwẹ ke ẹvbo ebo rre, ọ wẹ ne I viọ ivbi iran dee. E viọ iran rrie, e viọ iran rrie Ẹdo ba. Ọtẹn ke ẹvbo ebo rre? Ẹn. Ee, emwi ne a ghọghọ yi ni khin. Kpomẹ wa vbe sẹ ọkpa ẹvbo ne eva gha khian, ne nọkpa gha rri evbare mẹ nẹ. Iran rhọkpa ẹrọ nian si ẹe, ma ya koko khian, ọ wẹ ne I viọ iran do tuẹ irẹn. Ẹn, te ọtiọnrẹn ọ khin vbọ yi? Ọ ma rẹn ọnọna. I ma rẹn? Ẹ o. Ya. Te ọnii ọre ẹgbe uwa ne ima khian. Ọ ka gba uwa, irẹn, ne ọ ka gbe ẹse rinmwian uwa vbe rẹn. Eya, okhuo mẹ ghi rhie ne ọ ghi gberra, ọ ghi gbe 20 years nẹ, I ma ghi rẹn ẹgbẹe ọre fo. Ọnii rhie ma wẹ ọsẹ ọre I khian kherhe. Ẹ ya fẹ, I wa rẹn iran ya fẹ. Te ọ ma ghi rẹn ne ọ ghi ke ẹvbo ebo rre vbọ na. Ya, I gu ma ọnọna. U ma ọnọna te mwẹ ne u sẹ emwi rae. Yorue. I gu ma nọ rre ne ọ ma ọnrẹn. I wẹ ne I khama ruẹ, ne vbe je vbe ma khama ruẹ ghi ke viọ emọ ọkpa rrie Ẹdo. U ma ọtẹn mwẹ nọ rre ne ọ ma ọnrẹn. Nọ rre ne ọ ma ọnrẹn. U ma ọnrẹn. Yorue. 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 Ya. Ẹ kpa vberriọ, ya mudia unu rhọkhọ wa. Emwi ne imẹ ru vbe owa na, wẹ ọvbokhan uwẹ a ti wẹ lele uwẹ a? Ẹgbẹe mwẹ dẹ gbe vbe wẹ vbe evba, wa dayi. Ya wa rre vbene iran ko kpa ye owa wẹ rre na, egbe wọ mwẹ ne ọ kpẹ na mu ta sie. Je. Vbọ ru? Je. Ẹ ti mọ ọnọ bu họn rẹ ko. Iye. Ọye. Koyo, bókẹ́. Wa rre se. Anọ yi. Iye. Koyo. Egba ni vbe ye ẹ. Abo kpokpọ ba. Osaruda si du uwu emwi. Ọtẹn ghẹ erha wẹ. Ọ do tọn ọnii ma. Ovbi ghẹ sọ ẹ. Ọ na vbe do tota vbe ke. Ima i wa re tu egbe vbe owẹ ghẹ Iyorhue, ọ wa rhulẹ ladian. Gha khama ọnrẹn sẹrriọ wẹẹ, ẹdẹ nẹ, a gha dẹ miẹn sẹ vbe owa na, a gha miẹn owẹ vbe akhuẹ. Ọ fo nẹ. Ọsẹ, ọsẹ. Ẹ na wẹ mẹ. Ẹ ọ ma. Ẹ mẹ wa ta sokpan, Osanobua nẹ wa, iwẹ vbe gha ivbi dee. Ne u vbe ke na danmwehọ ẹmwẹ nẹ, do wẹ. Ẹ wẹ, ita. Osayuki dọla sọnni. Ẹ, orhuanmwẹ. Ọ ghẹ zọ mẹ ya rre. Mẹ zọ fua. Wẹ sẹ. Mẹ nọ rre, emwi ne ọ ma mẹ gu rre. Ọrẹ nẹ na ya fẹ ne ọ wa ta, a wa hẹ wẹ vberriọ. Ẹgbẹ, ẹgbẹ orhuanmwẹ. Ọse, miẹn. Ẹ, okpebọ ni yo, emwi na rhie mẹ ni rhie gue na. A wẹ ne u rhie ototo ko, ọ ke si kpẹdẹ a, usun abẹghe. Eya gha ma. Ma dẹghe. Okhuo! Ẹ tama ẹn. Osa tama ẹn wẹẹ, u ma na si obọ vbe emwi dan ru. A wẹ. U ma zẹ obọ vbe ẹkun. Wa gu ukpokpo mwẹ lele ya khian. Ovbi amimi vbene uwẹ ye na. U gba lele mwẹ, u lele mwẹ rre. Mẹ. U bẹghe kiri udo nia, mẹ emwi na fe mwẹ dee. Vbe uwẹ na rẹn, avbe emwi na gha fe mwẹ dee, ọ gha zẹ ebe. Do si ovbi rhirhi kpa vba ya. Okhuo, mẹ ọ gha gele Osanobua, ne Osanobua lo, ne ọ ya fian emwa okhọ ya werriẹ, ne ọ ma fi werriẹ, erha Osanobua ọ i te yan rẹn. De erha Osanobua ọ khin? U gu ruẹ ma, u ruẹ ma. Rhunmwuda ọkpa ya họn ẹbọ rriọ, ọ rriọ zẹ ọ ba mu egbe. Unu wẹ khake ne u vbiẹ ẹre, banbanna nian, erha Osanobua ọ gha de yan wẹ. Ah! Agbọn, agbọn na yin. Orhuan nọ, orhuan nọ, mama ma nọ kukuan. A si ọsa vba. Je, je vbọ sunu. Je vbọ ru. Je vbọ ru. Je. Je vbọ sunu yi. Vbọ ru a o. Je vbọ ru. Ah, ibẹghe ma. Ibẹghe. Gẹmẹ, gẹmẹ, gẹmẹ ma. Ya ta. Denu, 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 a ta yi wo. Ee, gu mwẹ guan. Yo, come, come, come here. Baby, bless it. But wa lo wa lo wa lo, ọmọ, wa lo wa so wa na ni wa lo wa re. Ẹ lè rí ọwọ́ báyìí ní gẹ́gẹ́ náà yà wọ́n ní gbóná. Yo, gẹ́gẹ́ wọ́n ní gbóná. Ọsẹ ẹ ṣe la. Ọsàn náà gà mí bàbá náà wẹ, ọgẹ́ wa rí obọ rọ fún yàn gbé. Unu ogbo vbe kuku rhie ye ha, te ye owu ye vbe ne ukpobọ zẹ igho. Vbene na miẹn wẹ te I wa kpobọ zẹ ẹsọn, I ke kpa. Ha? Ya de spectacle ne ku do rhie ya rhunmwuda ikhuo ni rre Ẹdo na nian, iran mu spectacle ya ro vbe ẹdẹ kẹkan. Ẹdẹ na mu iye iran ra dede ne iran mu spectacle ne ku ya ro. Ha? Ya gbe, ya de canvas. Wa do aro moto gbe giare, gbe giare rre. Ṣé ìwé bọ̀ wú? Ẹ, a ma rhie osa yẹn. Oye mẹ sẹ dọ wẹ vbe dẹ rọ, mẹ ma miẹn wẹ vbe owa. Vbe mwẹ wẹ ovbi Calabar nọ rọ, wẹ wẹ ọsẹ ba. Kọ vbe wẹ, wẹ ye vbe iye uwẹ. Ẹ ghọghọ ne u biẹ egbe ọmọ wẹ ne u ye, de na hu. La wa ne u viẹ emwi evbare mẹ. Ne u viẹ. Ẹ, je kere ne u viẹ emwi evbare. Emwi nọ, imẹ vbe na na viọ. Ya vbe vbe na rhọkpa vbe owa je. Ẹ, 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 owa. Ya rhọkpa ẹre otọ. Ọ ma, iran mẹ mu ta ghe ya ọkpa, ne uwa vbe lele uwa yọ mẹ vbọ, zẹ ye vbe mẹ vbe ne a ya sẹ uwa. Je, ne ọ wa ke ma vbe rre wa re, ọ ma kere tota ye na sẹ uwa rre na. Ma dẹdẹ vbe rhọkpa vbe owa na. Ẹ o je mudia o, ye. Emwi evbare ne ọ te imẹ viọ gie uwẹ vbe Ẹdo. U vbe ya o. Ya ya o. Dede ne u viọ emwi evbare gie uwẹ vbe emwa, wẹ wa rrie ya nẹ. Ekẹn na viọ, a viọ ba ẹre. Ẹ tọ fo. Ya vbe lẹ nẹ, avbe Calabar ni gu mwẹ kpolo lẹga wa. Iran vbe wẹ mama dikọn, I wẹ ne iran vbe rhie kherhe wa. Iran vbe. Wẹ wa koko ivbi Calabar. Ẹ ya kpolo lẹga mwẹ owa. Wẹ vbe khama ivbi wẹ dẹ wẹ ne iran do gbe irun lẹga mwẹ owa, ne iran do kpolo lẹga mwẹ owa. Evbare na wa viọ rre ne ọ ma dẹ zẹ unu ẹghẹ ne ọ khin, u ya koko ivbi Calabar fo. La wo yo rhie ẹtin guẹ ta lọ, la wa viọ evbare mẹ. Ẹ rọ je. Te uwa ẹtin zẹ egbe ni mu ẹre ye rẹn, ni le nu. Ọnii ọkpa ma i wa mwẹ vbe owa ni. Iyore. Je. Mẹ kevbe do biẹ uwẹ, wẹ vbe do, mẹ vbe do koko wẹ, wẹ do wan sẹ vbe na, wẹ vbe bẹghe mẹ rrie ẹge, ye rre ẹdọkpa. Mẹ wu suẹn na re nẹ. Suẹn na re. Ẹ gian rẹn. Ọ ma. Ya, erha uwa ke do rre wẹ do, ya sẹ odọ gbe. Eje, iran zẹ kpẹn. Ọrọ erriọ ne uwa ra, I vbe do a yọ mwẹ gbe iye mwẹ. Ọma. Ye kọ. Ya zẹ kpẹ. Iyan o. Ekene vbe ra je. Emwi rẹ ni, emwi rẹ wa kpo mu wa ni, a ma ni se viọ ni ye o. Ke tu wa na wa viọ ye. Aye, ọ ma ni se viọ ni nọ. Ususẹ, ususẹ, ẹ ọ te ne wa viọ ne na yi ye ni. Dede na ne viọ ye. Ne ima vbe manage vbe wa ye di ima vbe nuọ. U wẹ a la wa viọ ye ye ne uwa na. Iye, a vbe rhie kere nẹ. Wẹ la wa kpa. Iye, ọ ma ni se viọ ni a, a vbe gu emwi nọ wa. Evba ya nọ na viọ ye, wẹ ya, wẹ ya koko ivbi Calabar na. Ke iran viọ ivbi Calabar na. Ọbokhan. Zẹdia. wa sẹ edian ba rran mwẹ ghẹ, ẹni ya vbe lẹga, vbe lẹga rre. Vbene wa rre, I wa viọ ibọtọ aro otọ ne ya dee. Emwi lẹ fi wẹ. Emwi rhọkpa ne rre mwẹ fọ. Ena ne ya zẹ ne uwa vbe gualọ emwi ghi rre khuakhua ye ọmwa bukun. Kọ rua. Ibiẹka na ya amọ. Ehia họ ne okhuo ọkpa kan fo rọ vbe owa. Ọvbokhan rre owa. Ao. Ọvbokhan rọ na ne uwa vbe gbe vbọ. Iya nọ rua mwẹ. Ẹ mẹ ghi sẹ edian. Ha, mẹ ghi ya họ. Okuta ma sẹ. Ẹwa ya. Ha! Oh. Ne odẹ nian, aka kẹkẹ vbe erhu ni gbe uwa ẹre ni. Ẹ ma mu a rrie ẹki. A mu sẹ ẹki nian. Maka ẹsẹ nọ vbe kẹkẹ yi nẹ ghẹ wan dẹ tọ. Ọni. Nene aka vbe erhu ne ọ mu a rrie ẹki vbe odẹ nian. Maka ẹsẹ nọ dọlọ ẹkẹ yi mẹ kẹkẹ vbe ọkhan mwẹ, ẹ yẹ gba vbe nene ẹki aka vbe erhu. Ọghe ọkhan ghi dọe, igho ma ye rhirhi ni. Odẹghẹ ne I na wa guan. Unu ta na. Ọni ẹzẹ wa kunu lo wu. Ọ họmọ mọ ghi gbe mwẹ ne ebi. Owa, a vbe na vbe, a vbe nọ vbe. Ẹ dẹ rọ ye ye, dọrọ. I ka rhie nuẹn. I vbe gualọ rhie nuẹn, ẹ dẹ rọ vbe ọghẹ na nẹ. Unless maybe u na rhie, kẹghẹ na sẹ uzọla eva, ọ kha vbe nabọ, I gha rhie guẹ. But ọ ghi banban, ẹ rọ, ma vbe ya okọ. Wẹ sẹ uwa mwẹ. Ọ ma, ya sẹ odo gbe ghẹ. Ọ ma rọ. Ọ na vbe la obọ. Ẹ ma ta, ya rhie guẹ, ọ nọ wọn khin gbe, ọwọ nọ jọ, ọwọ nọ rhie ọmọ nọ ma. Ọ vbe gẹ do vbe iran khae. Since ẹ vbe ba yi vberriọ, mẹ gha vbe gu wẹ. Ẹ ma fian mẹ. Ni mo dia ni wa ghe na, ni rhọkpa dede gu mẹ wa, egbe mẹ. I gha ya nọ ọmwa vbe eba ne iran gu mwẹ rre evba ni do nọ. Ne tu rre meeting na do mọmọ nẹ. Dọlọ vbe mẹ ha, italẹ mẹ ka ọ si, ẹ gbọ ma. Zegbe, ẹ na wa gberra, wa ka khuẹ kpa, Osanobua vbe wẹ. Ma rhọ mwẹ wẹ iran dugbe ọkhan do wẹ. Ya tama ẹ. Ibiẹka ni do. Uwẹ sẹ. U dede vbe miẹn okhian mwẹ kpo. A vbe miẹn okhian mwẹ kpo. Ẹ rọ, dọlọ gha rọ, I gha khian wa khuẹ bọbọ. Wẹ sẹ o. Àwọn arẹ wẹ do. Wa si vbe gie wẹ si do ru. A i viọ eni ẹse lo wẹ na, ne ọ khua ẹkhẹ ne ẹ sẹtin zo wẹ na. A na viọ ẹre na, a na viọ ẹre ẹki. Ikpe nẹ, ighẹ ya rhie fo. A wẹ ne uwa rhọ ru kẹkan na. Ẹrọ, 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 ẹrọ. Oghẹ hẹ. Egbe ma si. Baba. Ee. Ọ ni bọ ni vbene I nọ kua. Aro. Iye nọ kua. Iye nọ kua. Ẹrọ. Dọrọ ka ye ni. Iye nọ kua ye ni. Wọ vbe bọ ni vbene mẹ. Wẹ mẹ ya. Mẹ ma miẹn. Ẹ? Idọki. A wẹ ghe bo, wẹ rẹ gie tu. Mẹ wi mẹ mwẹ nia. Wẹ u wẹ mẹ. Ba hẹ ni miẹn na. Ẹ o baba o. Lo ena wẹ mẹ na. Akota nọ de mẹ ma nu wẹ gha kigo. Abe tu wẹ zẹ gha sọn. Una zẹ gha sọn. Dọmwa ye igho mẹ da ika. Ọ rre wa rhie mẹ vbe ọvbokhan mwẹ na. Ne imẹ gha ka nọ dẹ, wa ma he ọre mẹ sẹgẹrẹ ghe nọ yan. Uwẹ. Baba, a wẹ na ta ẹmwata, ekene wẹ rhie igho ni yi mẹ a la uwu ẹgba na mẹ a miẹn igho wa. Ẹhẹn, ọ ni rhie ma wẹ ka ya rhie evba ẹkẹ. Ya na yo yi. Ẹ, wa ya rhie evba ẹkẹ yi. Wa gualọ emwi rhie nẹ. Wa gualọ emwi rhie nẹ. Wa ma wo gba rhie emwi ye evba. Na wa vbe de, na wa, wa, wa. Na wa! Mu jẹ mẹ rẹ, ẹ, de kẹ, emwi ọkpa gha gbe wa nian wẹ. Bua, bua. Ha? Emwi ne ọ si ẹre. Je! Ije! Je! Je! Wo wa khian ogie ọba zẹ mu ye uwẹ na. Wo wa si na ya yọ mwẹ egbe kẹghẹ ne a dee. Je! Wẹ ghi ye vbe mwẹ a? Ah, Bọse. Bọse. Hi. Baba. Bọse. Bọse. Usawese. Usawese. Usawese, Usanudazi, wese, nika wa wese. Bọse. Bọse. Ẹ wọ wa mẹ. Ẹ wọ yes, sir. Mẹ nọ wo ru e. Baba wo. Ọna rẹ mọ kele dẹ ni. Bọse kele o. Ọna rẹ nọ wa. Ana mi. Wẹ jẹ wọ na. Ọna ọmọ àrùn. Ẹyẹ na. Kele dẹ. Ẹyẹ na. Ọse, ọse. Wẹ, wẹ guọ.